Hakha Baptist Association a voi 50 le voi nganak Board of Management meeting le pengpumh le Sangling Memorial Baptist Church Biakinn thar Pathian sin pekchanhnak le Tin Jubilee program ah Biangthiang chung a rak phan khomi zumtu nulepa pulpit cungin lunglawm tein kan in don hna. Pumpak pakhat cio nan cungah Pathian thluachuahnak a thar in tlung ko seh. A sunglawi tuk. Caan har lakah caan tet lakah kan um. Hi kan BM meeting le SMBC biakinn pekchanhnak le Tin Jubilee program hi hi bantukin kan tuah kho te hnga maw tiah kan ruah lio ah Pathian a ṭha tuk. Pathian nih a kan umpi. Pathian a dawtnak a vel thawngin atu caan tiang amah Pathian biak khawhnak le Pathian thangṭhat khawhnak kan hmuhmi ruangah Pathian cungah kan i lawm. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan caan amah ning tein kan kal kho. A tangmi chung zongah kan program ning tein kan kal khawh nakhnga keimah caan tlaitu zong bia tampi ka chim lai lo. A dang zong bia tampi chim lo tein kan caan kha chung te ah lim khawh kan i zuam hna lai ti kha sawm kan i duh hna. Pumhnak voihnih a si lai caah kan caan hi program tampi ummi chungin hmanzia thiam dingin hmasabik ah kan sawm hna. Kan bulletin kan rak zoh lai. Kan program cauk catlap te le kanmah HB lei kan tuahmi bulletin kha kan rak zoh hna lai i pumnak 12 tiang kan timi kha 12 tiang si lo, 12 le cheu tiang si lai. Pahra in 12 le cheu tiang si lai. 12 tiang nan ruah sual i a dih bal lo nan kan ti sual nak hnga lo ding caah 12 le cheu tiang si lai mu pakhatnak. Cun a pahnihnak ah thawhlawm ca thlacam timi Reverend Ni Tim Par kha mithin ngeih caah kan sinai tel kho lo. Kanmah zung lei in Women Secretary Reverend Thla Zing nih thla rak cam te lai. Thawhlawm peknak khan thlacamnak a ngei hmasat lai i thla a cam lai cu hnu cun hlasaknak kha ai peh te lai. Cun thawhlawm pek khawh i phu hlasa timi Carson Gospel Team timi te kha a tanglei in an kan ṭhumh piak lai. Tanglei te in an kan ṭhumh piak lai. Thawngṭha chim khawh ka te khan an an si te lai. A karlak ah ordination service timhtuahnak herh caah hlasaknak te kha kan van tenh ta mi si. Cute cu kan program kan rak thlenmi le kan remhmi si. Bible cathiang relnak le Pathian kan biaknak, amah Pathian sinah thlacam apnak kan rak ngei lai. Tlangtar kan rak rel lai i hika i anmah SMBC Khrihfabu nih tlang an tarmi hika zawn te an ṭialmi anmah an ṭialmi khika cung do i an ṭialmi te sala kanmah kan ṭialmi tlangtar si loin anmah an ṭialmi hi an lung an ṭhum ahcun an ram ka damter lai tiah tlang an tarmi te hi kan rak relnak caan a rak si lai i chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 11 in ka rak rel lai. Cuticun Solomon nih Bawipa inn le siangpahrang inn cu a lim hna. Solomon nih Bawipa inn chungah siseh, amah inn chungah siseh tuah a timhmi vialte kha tling tein a lim dih hna. Cun Bawipa cu Solomon sinah zan ah a lang i amah cu a thawh i, Na thlacamnak cu ka theih cang i hi hmun cu raithawinak inn caah kaa thim cang. Van cu ka phih hna i ruah a um lo tikah siseh, khaubawk hna cu vawlei ah ei awk nawl ka pek hna tikah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh, ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Cun hi hmun i thla a cam thla a cammi cu ka mit nih a hmuh hna lai i ka hna nih a theih lai. Pathian bia si. Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak caan si lai. Thleidannak ngei lo sermi vialte dawtu Pathian, dawtnak a tling zaangfahnak a khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Minung nih kan hngalh kho lomi caan le minung nih kan hmuh kho lomi kan tuah kho lomi caan chungah thangṭhat tlak Pathian na sinak hin na phuan i ni ni chun caan zongah Tin Jubilee lunglawmhnak le Sangling philhlonak. biakinn luhnak program ah minung ha vialte hi dawtnak le zumhnak le siaherhnak he thangṭhatnak tling he hika biakinn thiang chungah pumkhawmṭi khonak caan ṭha na kan pek ca kan lawmh hringhran. A thiang Pathian hin ni caan zongah namah thangṭhatnak program kan thawk cang lai. Na sinah thla kan cammi nang thangṭhatnak kan ngeihmi aw zai kan cin thangṭhatmi siseh, thluachuah na pekmi na bia le na hla tirawl kan hrawm laimi siseh, a thiang Pathian kan thil na hmaika kan ṭhumṭi na dawtnak kan rel laimi vialte siseh, na hmaika dotlar na hmui si ko sawh seh. Na van mithiang hna rel cawk lo le a thiang Pathian na dawtmi minung hmaika ah hin nang na zaangfahnak na velngeihnak zuptlak na sinak thangṭhat tlak na sinak na pumtling atu Pathian pakhat cio nih kan hmuh i na kan chiahnak hmunhma cio ah na ceunak na alnak chimphuannak thazaang kan petu si ko seh. Hi biakinn zong a thiang Pathian hi ni caan ah namah nih chuah na pekmi hmunhma a si bangin pumsa thlarau thinlung taksa re theimi vialte damnak le lawmhnak kan kan hmuh zungzalnak temconak hmunhma si ko sawh seh. Program vialte nang kut cung kan chiah. Fapa ngeihchun pekin na kan dawt i na kan tlanhnak thiam na kan cosaknak Nazareth Jesuh Khrih min lawmhnak chim thla kan cam kan biami Pathian nung. Amen. Kan program kan hman ning kan van ṭhen deuh lai i thangṭhatnak hla Khrihfa hlabu zanhi 94 kan sa lai. Cu hnu ah SMBC Teen Jubilee thantar phunnak le darkhing tumnak kha ṭuanvo ngeitu nih biakinn chung lei ah rianṭuannak le program te caan hmannak khan rak ngei te lai. Cun thawngthanhnak le SMBC lawmhpinak tiang kha kan rak pe lai i cu tiang cu a dawtdawt tein caan hmang ding in kan i sawm hna. Kan zapi kan tiang hna lai. Khrihfa labu zanhi le 94 kan rak sa hna lai. Nupi kan renmi kan bia run innpi dawtu e lunglawm tein kan lim khawh cang biakruun awnnak kan tuah Bawipa kan cohlan bia na kut ah kan in Kan biakruun hi Bawipa minung sakmi a si caah na hman lo cun lawmhnak ah ting kho lo. Na thiang thlarau rung ṭhang law mi kip lawmnak cang seh. A chung a lengmi nih na mui hmuhnak cang seh. Zultu hmasa nihin cu thinlung mithlam ah nan cuang. Vancung ram in vun cuan u law kan biakruun thar nuam hi nan rak tuarmi thlaici theipar tucun a en chin cang. Rauthla in kan leng u kan inn hlam ruangmang hna. Kan biakruun hi Bawipa minung sakmi a si caah na hman lo cun lawmhnak ah ting kho lo. Na thiang thlarau in rung ṭhang law mi kip lawmnak cang seh. A chung a lengmi nih na mui hmuhnak cang seh. Maw Bawipa aw kan biak run ah thlarau van ruah surter law dawtnak le remnak leng chin seh kan Khrihfabu chungah kan lai ah nang rong dir zungzal kan biak run hi hmang law thawngṭha bia mei ceunak nunter hmuhnak cang seh. Kan biakruun hi Bawipa minung sakmi a si caah na hman lo cun lawmhnak ah ting kho lo. Na thiang thlarau in rung ṭhang law mi kip lawmnak cang seh. A chung a lengmi nih na mui hmuhnak cang seh. Kan Bawipa lam hruainak thawngin thadi le zaangba ngai in caan saupi kan renmi kan bia run innpi daw cu e lunglawm tein kan lim khawh cang biakruun awnnak kan tuah Bawipa kan cohlan piak na kut ah kan in pek. Kan biakruun hi Bawipa minung sakmi a si caah na hman lo cun lawmhnak ah ting kho lo. Na thiang thlarau in rung ṭhang law mi kip lawmnak cang seh. A chung a lengmi nih na mui hmuhnak cang seh. A chung a lengmi nih na mui hmuhnak cang seh. Van ruat thiam ko hna selaw SMBC Khrihfabu lei in an biakinn saknak kong sia an i lawmhnak sia anmah nih chimphuannak an ngei hmasat lai. Cu hnu cun HBA ram chungin lunglawmhnak langhternak kha kan rak peh lai. Salm 118 caang 24 chungah kan hmuh bantukin Pathian nih a kan pekmi ni zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Hi ni ah hin i nuam u si law i lawm u si tiah a ti bantukin nihin ni cu Pathian nih a kan dawtnak a kan zaangfahnak a sannak bik a si. Pathian cungah kan i lawm. A vui 50 le vui nganak HBA BM meeting le peng pumhpi le SMBC biakinn thar Pathian sin pekchanhnak le Teen Jubilee ah lamhlat lamnai in a kan telpimi le a kan lawmhpimi dawtmi nu le pa u le nau hawikom dawt nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Nan kan dawtnak vialte hi Bawipa nih nan herh ning in thluachuah pe ko hna seh ti kha thlaza kan in campiak hna. Keimah hi vui dang ahcun ka thawngthanh a tawite nain zahan kha khua ka ruat lengmang i tawite cun chim kaa zuam ko lai nain a sau deuh sual si le nan ka ngaithiam ko lai ti te kha chim ka duh. Nihin ni hi dirhmun kan phak khomi Pathian thawng in si. Thlanmual ka liam zongah khat thla liam a herh ti lo. Pathian cungah kaa lawmmi vialte nan cung zongah kaa lawm tuk ti te kha chim ka duhmi te si. HBA lei in kan pastor te nan dihlak cungah siseh, cun hi bantukin kan biakinn lu le Teen Jubilee ah music band lei in a kan bawmtu nan dihlak cungah siseh, cun media lei in camera lei in live lei in a kan bawmchantu Lian computer cung zongah siseh, cun kan biakinn nithum chung dawh tein a kan ṭamhpiaktu a kan sersiam piaktu Pa Herel Lian cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Nikhat hnu nikhat pangpar hi a kan thlenpiak a kan ṭamh piak in ni lawm. Ni thaizing zong kha kan fale kha mah nih a ṭamh ṭheo na lai tiah kan ruai i ni cu kan nubu pawl zong kha kan fale hlaremmi zong kha an i dawh dih i a cungah kan i lawm taktak timi te kha vun chim chih kan duhmi a si. Cun a hlei in ni thaizing caan ah thawngṭha kan chimtu ding Reverend Simon Thawng Hmung cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Amah cu kan theih bantukin LBC Mandalay ah senior pastor a ṭuan liomi si, Khrihfabu rian zong a tam, mission field rian ṭuan awk zong a tam. Cun atu hi UMCBA president zong a si i amah hi tu lio hi an civui lio si ve, an meeting lio si ve. Sihmanhsehlaw Pathian mithmai zoh bu te le SMBC dawtnak lungthin taktak te he caan pek ngai in amah siseh, cun Khuang Khuang Mangbawi Tialnu cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei ti te kha vun chim ta ka duh. Cun biakinn dawh tein ṭha tein rem tein a kan sakpiaktu kan u Pu Chum Ling family innchungkhar cung zongah kan i lawm. Biakinn kan sak cu kan theih bantukin kum khat kan rau. Hi biakinn saknak ding caah zei kan ti lai, caan pek ngai in rian a kan ṭuanpiaktu lettama Pu Thabik le a nau le an dihlak cung zongah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha vun chim chih kan duhmi a si. I lunglawmnak kan vun langhter ṭhan duhmi cu nithai caan ah biakinn saknak ah Bethlehem Baptist Church nih tinga an hun kan bawmh. Cun Reverend Zota fapa Saya Pastor Thian Thawng Mang nih tep zong a vun kan hlut i an cungah kan i lawm. Cun nithaizing caan ah Myanmar Meitaha Yalei siseh, cun Pu Ca Kio zong nih biakinn saknak ah nan hun kan hlut i kan i lawm taktak ti zong kha vun chim tak kan duhmi te a si. Biakinn saknak tonbia te cu pamphlet a kan langhter cang i a tawinak tein vun langhter ka duhmi a um. A pakhatnak ah 1994 January thla nili zan ah Pu Ci Biak Nawl te na kan pa le minung paruk Pu Dar Mang, Pu Za Cung, Pu Tlau Thang, Pu Lian Thai, Pu Tawk Hre hna nih sangah biakinn sak a herh ko tiah khuakhan lairelnak an ngei i 1994 January thla ni nga ah Chat Council General meeting a si lungtlin a si i khat ah 500 cio rak thawh a si. I kan biakinn hmun hi hmun hnih a si i kan biakinn aa saknak hi Pu Philip le innchungkhar khar nih an kan hlutmi a si. 94 ah a rak kan hlut cang. 1990 kum kua ah hin kan pa Sui Tha pa Pu Dar Mang kan pa Tum Ce pa Pu Lian Chum kha a zeipaoh sia pa si nih a kan hlutmi inn hi hmun hi biakinn sak lai a khat lai. Cucaah cun kan pa Biak Kung pa hi hal ko hna si law tiah ka ti hna i a si ko an ti. 99 cun kan va kal. Ka pa na mai zok kan min khap na lo na te ne kan biakinn pa fi nih kan hlutmi inn kan sak lai quarter um ti lo quarter saknak te na hmun te hi na kan ṭhen siang hnga maw tiah kan ra ko ka ti. Vei mu pa hu pupa ro si i pupa ro cu zuar phung si lo. Mirum rum zong nih an ka hel ko zuar ka tim lo. Asinain inn ral fa hrual nih biakinn hmun a kan zat lo biakinn saknak ah nan ti sia cun inn ral fa hrual ca cun ka sian lo mi zong pei sian a cu lungnuam tein va ṭin ko u a kan ti. Cuti cun kan ṭin i thaizing kip tu ah biakinn hmun nan kalmi kha phaisa pakhat hmanh kan la hna lai lo a zapi tein kan hlut hna tiah kan pa Biak Kung pa nih bia kan cai kan i lawm tak i cuticun thong hnih kum thum zeikatela November thla ni 15 ah hin meeting EC meeting kan tuah i biakinn cu dot thum in sak siseh ti a si. Dot thum a si lai i a tang bik hi pe 40 pe 30 cun a lai hi pe 60 pe 40 a cung bik hi pe 70 pe 40 siseh kan ti i cuticun lungtlin a si i thong hnih kum 24 April thla ni 18 ah Reverend Dr. Hla Aung nih a tang bik dot te kha innkil lung a kan chiah piak. Kan i din ṭhan i duhsah te cu kan sak lengmang i thong hnih le kum ruk July thla ni 33 ah zei kan ti lai Reverend Dennis Ngun Thawng Mang nih innkil lung a chiah. Cun thong hnih le kum riat ah hin February ni riat ah hin Reverend David Sue kan u Lapli pa nih hin innkil lung an chiah. Cuticun timhlam cu a si. Kei ka duhnak ah cun maka te hin kan sak lai i ka kuata kan sak lai ka timi kha ka sung ka sung i hika hi kan chun i Pu Ngun Sanong lam vuanci sorry lam vuanthok a tuan lio kha si i kan zohter i ah maka lei nan duhnak hi cu pakka dok thum si lai i ka sei chia lo zei kan ti lai pakka dot thum cu a rit taktak mi si i maka volleyball khot le hin sa law tha lai a ti. Kan pa le nih a makan pe kan sak lai tiah kan ti cang cu ti si ko a kan nan sak nik sa ko sa ko a ro hlan cu fek ko lai tiah a rak kan ti. Ma ti cun kan sak ve ko takin a ro hlan cu fek ve ko. Cuticun kan um i kum kua ah biakinn cu kan lim duhsah tein a hlan i biakinn kan sakmi hi ka kip ah bawmhnak kan hal lo. Kan fa nau cun ramleng ummi nih khan duhsah te khan kum kua an kan renh piakmi kan sakmi te a si. Cuticun kan hung um i 2014 ah an lim i 2014 February ni kua hin HBC nih chat then in keimah Cung Hu Mang kha ṭuanvo an ka pek i cuticun kum khat chung kan kal. 2015 ah nan biakinn zong nan lim cang, nan tha le nan zaang zong a tlin ca hin local chat te kan in pek hna lai an ti i 2015 February ni khat ah HBC nih local chat blessing pek a rak si. Mah lio ahcun tangka ting 80 an kan pek chih. Cun sobul pakhat, cun Bible pakhat a si i sobul hi zeican a si hnga tiah ka ruat lengmang i ka hngal kho lo. A rawkmi remnak am a si hnga ka ti. Ma ti khin si. Khua ka ruat ti ma kha Sia Steven hal hau te lai. Ma kha kha ama nih rak kan pek rua ka ti. Ma cucun zanriah dum ṭinak ah local chat kan chuahnak ah hin HBC nih ting nga sia pakhat an kan bawmh. Cun Pu Hram Zel le chungkhar Ku Bor Cin pa te nih ting hra an rak kan hlut i cuticun Pathian khuakhan lairelnak thawngin caantling rianṭuantu pastor te kha lak kan si. Kum khat le cheu kan i pum. Thong nih 15 July thla a dong lei ah a chunchun a zan zan in cat lo ruah a sur ruangah Rungtlangpi a cim ruangmang i cim lekka rawl le ral kan si i tampi cu khuathar ah zaam dih a si. Hakha khuathar Carson Baptist Church cuk zong kan i lawm. Kanmah khuahlun lawng kan si lo. Hakha pi te kha an kan do, an kan zohkhenh dih, an kan dawt dih, an kan khing, an kan hram i Carson Baptist Church khuathar cung zongah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha vun langhter ka duhmi te si. Kei ka lungput te kha kaan chim tak na lai. An zaam dih ko. Kei ka zaam lo. Kan inn cu a hriang te si i thla te ka cam lai. Rungtlang a cim lai ti zong a cim ko seh ka te. Facang tun tan te ka cawk lai i mei te ka thla ka cam lai. Pathian nih tuah kho um lo ka te. Khuathar ah ka riak bal lo. Nikhat ah vui ni cu ka kal lengmang. Makha khan khua kha biakinn zong cu a rawk thluahmah tikah cun khua kan khang i ku Ramthang pa nih hin vau hna vau hna vai khuathar cerbual ahcun thlaruk chung cu an cel lai lo zaw di lai se ci zong ka ngai kan chun lai cu ta vau hna ka ti ka lawm tuk i ka va hna thaizing ah zan ah thla ka cam i ka vau hna i an duh ti lo kan ra ti ai lo a kak tuk cang kan biakinn hma hi pe hlei nga bakin a cim lam hi pe hlei nga a cim i an maw lo ka ti keimah zong ka zoh i ka lung a dong electric tung pawl kha pahra hrawng an um i an ril tikah cun ka lung a dong cikcek ka ngaihchiat bu tein ka ṭin khua kan khang ṭhan lai kan rel ṭhan i thong hnih hleinga okot ni ruk ah vuanci van thawng kan va leng kan sang te ah khem te kan ser piak ve ko kan ti i nan nih cu balek lit nan si khem cu kan in ser piak kho ti hna lo sihmanhsehlaw sang le veng kan siang lo nan ti si cun pakua hra te nan um vum ko committee vai ser u law ma ti cun HRC ah khan pe te cite te cun facang te kha rak pe ve hna u tiah ka ti lai a ti. Cuticun committee pahra kan i ser i lam le sul a rawkmi ti le mei a rawkmi vialte kha duhsa tein kan remh kan siam. I cu lio i a kan bawmtu sehci le kan bawmtu kan u Ram Thang pa le chungkhar cungah siseh, Mawng Mawng le chungkhar cungah siseh, Pu Ram Cung le chungkhar cungah siseh, cun HRC nih kan lam vialte a rawkmi ca hin ting 30 ti remnak an ting nga an kan bawmh. Cun Reverend Thawng Za Lian le chungkhar nih facang tun 15, Pu Chum Ling Rung family nih facang tun 22, cun HRC nih facang kan bawmmi tun 70 le tun hnih a si. Thla hnih kan kal cang i lam le sul kan remh dih ti le ti kan remh dih. Asinain mei kan ngah kho ti lo. Mei kong hi tam tuk miu ne mu kan ton pi ne mu kan ton hlesi wan ci kan ton an duh ti lo. A donghnak bik ah Pu Ngun San Aung Wanci nih amah kan va lennak bak khan miu ne hmu chon i thai kip tu ah amah nih khan tingthum a kan pek i cuticun kan rem i zer hnih hnu ah thla hnih hnu ah mei kan hmu ahcun vanram tluk a si cang. Kaa lawmh ning hi ṭah bak hi kan lung a chuakmi khi si. Kaa lawm taktak. Pu Ngun San Aung cung zongah a hlei in kan i lawm ti te kha chim ka duhmi te si. I bulletin a kan langhter cang i Zuetlen a kan bawmtu kha cu kha si ko cang hna selaw mah vial khan si. Cun tutan biakinn kan luhnak caah zei kan ti lai a kan bawmtu hi Dr. Ngun Cung Lian nih vok pakhat a chuah. Cu Pu Chum Ling le chungkhar nih sia pakhat, Nazareth Tipil Khrihfabu nih vok pakhat facang tun khat, Pu Ram Cung le chungkhar nih vok pakhat facang tun khat, cun HB Youth Golden Jubilee si caah HB mino nih sia pakhat ni zan i kan neimi vok pakhat a si. Cu Pu Hram Lian le chungkhar nih ting nga, Pu Siang Hnin Thang le chungkhar nih ting hra, cun Pi Ngun Bor Cin le chungkhar USA nih ting 15, Pu Ceu Or nih Cornerstone kan chiahmi khi a lung he a ṭial man he a kan hlut dih. Cun Pu Tluang Thang Bik nih nizan hrawng i yetan te nan dinmi a phaw te kha a kan hlut ve. Cun Pu Biak Cem Bawi nih nikhat hnu nikhat tlangtar hi a vun kan thlen piak ve. Cun dinti te hi siamah Sunmen, Esther Sunmen nih khan ani na ti thlornak ngei i amah nih hin a hun kan bawmh ve mi a kan bawmh ve mi te kha si ti te kha chim ka duhmi si. Atu hi nazi cu ka tlaih pa ko cang i minute 5 hrawng lawng tak cang. I cucaah cun kan biakinn saknak in zei kan ti lai kum hra chungah hin ramchung ramleng in pumpak chungkhar Khrihfabu kip nih nan kan bawmhmi si. Vuikhat hi Bilik ram hi tathe pa nih na thawngtha bia chimnak ke nih kan tavuan kan lak di lai ati i Bilik ram nih a lehmi cu nangmah lawng i pekmi kha Pathian nih duh lo, hmeinu hmeipa mi harsa tlai li an pekmi kha Pathian nih thluachuah pek ati bantukin kan biakinn saknak hi tukum tutan hi cu kum hra chungah ramchung ramleng bak nih nan kan bawmhmi a si ti te hi chim kan duh i nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Biakinn thar luhnak ca kan hlutu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun tutan a vui 50 le vui nganak HBM meeting kan biakinn pekchannak le Teen Jubilee ah lamhlat lam nain nan kan telpimi hi a sunglawi taktakmi a si ti zong kha chim ka duhmi te a si. Sia Sui nih a lu suk lengmang i ka pe rih ko lai, a lungtling tuk. Chatsan fapa Dr. Ewa Chatsan nih hin a pa philhlonak New York khua biakinn luh lio ah bia a chimmi te vun chim tak ka duh ve. Chatsan fapa Dr. Ewa nih a pa philhlonak biakinn an on ni ah a chimmi cu hitin a si. Nihin ni cu lunglawmhnak mitthli le ngaihchiatnak ngaihchiatnak mitthli le lunglawmhnak mitthli a luang ti a ti. Ka pa Kawlram ah missionary rian a ṭuannak, a tem a tuarnak vialte, an hremnak vialte ka ruah hin ka ngaihchia tuk i ka mitthli durdur in a tla a ti. Asinatein cu ka pa nih mission rian a ṭuannak thawng cun Kawlram mi tampi nih Khrih khamhnak an hmuh caah lunglawmnak mitthli a luang ve a ti. Kan ngaih a chia, kan mitthli a rak luang. Atu cu lunglawmnak mitthli ah Bawipa nih a canter. Bawipa cungah kan i lawm tuk ti te kha chim ka duhmi si. Zari selaw cu vial cun atu cun kan vun pe ṭhan ko lai i hi kan biakinn a kan hlutu, kan biakinn hmun a kan hlutu hna sin ah hin lunglawmhnak roca le laksawng pek te kan duh hna ca khan hihi roca te ka rel lai i laksawng petu kan chat chairman Pu Thakhar kan sawm lai. Vik vak vun ti deuh law kan kal deuh hna lai. Cu lo cu nazi kal pa cang i an hmai khap pa ti lo. Pu Philip Ling nih a kan hlut ni a se tu kan i pumnak biakinn hi kha ka ti ning si ti lo sak sak pe lo. Sangling Memorial Baptist Church Hakha Chin State Myanmar lunglawmnak roca Pu Lian Hmung Ling, nangmah cu na nunnak liam ko hmanh selaw sang le veng Khrihfabu na dawtnak cu nihin tiang a nun zungzal ko i na inn hmun pe 100 le pe 25, pe 75, pe 85, pe 100 a kaumi cu dawtnak taktak he nan ka hlut caah HBA a vui 50 le vui nganak Board of Management meeting le a vui hnihnak SMBC biakinn thar Pathian sin pekchanhnak le Teen Jubilee kan tuan i 2025 February ni 23 ah hi lunglawmnak roca cu kan in pek. Reverend Cung Hu Mang, Senior Pastor, Pu Thakhar Chat Chairman, Pastor Cung Chin Thawng Chat Secretary. Ka u khuang kha rat kho si le ra selaw rat kho. Sangling Memorial Baptist Church Hakha Chin State Myanmar lunglawmnak roca Pu Philip Ling, nangmah cu sang le vek Khrihfabu na kan dawt caah nihin hmun pe 100 le pe 25, pe 100, pe 60, pe 100 le pe 30 a kaumi cu dawtnak taktak he na kan hlut caah HBA vui 55 nak BM meeting le a voi hnihnak SMBC biakinn thar Pathian sin pekchanh ni le Teen Jubilee kan tuah ni a rang tuk te ka lawm chinchin. Thong hnih kum 25 February ni 23 ah lunglawmnak roca hi kan in pek. Rev. Cung Hu Mang Senior Pastor, Pu Thakhar Church Chairman, Pastor Chin Chung Thawng, Church Secretary. Kha, a rang tuk cang kha. Atu cu nuar tein ka rel cang lai ngah ko. Pu Philip Ling a nau Pu Aung Tha Ling a si. Amah nih hlanpiak Rengkun ah an um. Anmah cu kan biakinn dawh te le rem tein a kan sakpiaktu Pu Chum Ling Rung family sinah lunglawmnak roca le an khuasik lai tiah puan einak caan a si lai i roca te ka vun rel lai. Sangling Memorial Baptist Church, Hakha Chin State, Myanmar, lunglawmnak roca Pu Chum Ling, nangmah cu retheih i khin in biakinn thar saknak ca ṭuanvo na kan a kan lakpiaktu na si caah lunglawmnak tampi kan ngei. Kan i lawmhnak langhternak caah HBA a vui 50 le vui nganak BM meeting le a vui hnihnak SMBC biakinn thar pekchanh ni le Tun Jubilee kan tuan i thong nih kum 25 February ni 23 ah hi kan i lawmnak roca cu kan in pek. Reverend Cung Hu Mang, Senior Pastor, Pu Thakhar Church Chairman, Pastor Cung Chin Thawng, Church Secretary. Zaangfah nan pahnih tein nan kai nakhnga le nan khuasik le puan zong kha kan in ei pah hna lai. Puan an ei dih hna hnu in an oh se se bek thluahmah ko bek thluahmah ko kha dai lai cu ka le te kha dusa te ti ko ni cu a kal kal vek la tan a tang pa ve te ko le zei tiak Khi ka le te khan rak mer deuh hna salam hai le zong khan hmu pa na seh. An i daw veve ka te, an i style ve ka te. Kan i lawm. Dusa ten ngiar ko, dusa ten. Vai pai. Ma ca pei cawng law kan ti hna cu khan nan thiam ti lo kha. Ka dua le kan lau. Tua bi sak ta ma ti kan si hoi cang. Kan i lawm taktak. Tutan thawngtha chim kan sawmmi rak kai riu rak kai riu. Tutan thawngtha chim kan sawmmi Reverend Simon Thawng Hmung kha SMBC Khrihfabu nih lunglawmnak laksawng te an kir lei a thu i cawknak ah mate cu kan serpiak ve hna i mate cu khuang khuang nih zaangfah te rak kai ve selaw an pahnih te an ama ca lawng si lo sia thawng he khuang khuang ca si khuang khuang kha um ahcun zaangfah te ra ve selaw Laksawng hi a tampa ca khan kan rak no ve mi si. Siseh, kan i lawm tuk. Reverend Simon Thawng Hmung le an nu Khuang Khuang cungah kan i lawm tuk ti te kha chim kan duh. Ni thaizing i inntual i hla nan remmi kha kan nu Cung Cung nu Pi Tin Bang nih a phanmi hla si. Atu i mino atu mu phungchim hla na an rem rih lai. A ṭha chinchin rih. Mah khakha Pu Gideon Zai Thinin nih a phuahmi hla si i ai chimi ka cu hla phuahtu laksawng nan pek hna na kan nih cu Cetani nih a chuh dih cang i laksawng peknak kan ngei ti lo Pathian tu nih thluachuah pe ko hna seh ti te kha chim ka duh nan zapi cungah lunglawmnak tampi ka ngei kei cu ka thi zong a poi ti lo khin pei tuat lang le ah kal ding ka si ko ka lawm taktak Bawipa nih thluachuah pe hna seh. SMBC cha pastor kan senior pastor ai lawm tuk le nan lawm tuk cio e kanmah HB lei in lunglawmhpinak program te kha kan rak peh lai i a chimmi te nan um chim lomi zong nan um chim manh lomi zong nan um i tlamtling tein laksawng nan kan mi kha kirpi lo tein pek khawhnak ding kha lam kan rak on ko lai ti te kha kan nih a kan chim lo kan au lo ti hin lo tein pek khawhnak ding te kha caan a rak um ko lai ti te kha hmasa bik te ah van chim ta. HBA nih Sangling Memorial Baptist Church biakinn thar lawmhpinak le Tin Jubilee lawmhpinak kha a hmasa bik ah kan rak tuah lai i kan GS kha petu ding kan sawm i Khrihfabu lei in cohlangtu ding tanglei hmunhma kan lak piak law HBA ta lawng hi roca ka rel lai. A dang zong roca nan kan cio ko na tein rel loin a rendohnak tun kan rak pek te lai. Hakha Baptist Association lunglawmhpinak roca Sangling Memorial Baptist Church chungtel nan dihlak Hakha Baptist Association nih lunglawmnak le he nan kut kan in tlaih hna. Sangling Memorial Baptist Church cu kum hra tlin tiang Pathian nih thluachuah tampi he lam a hruai hna i aa dawh ngaimi biakinn thar zong nan sak khawh caah kan i lawm. Pathian min kan thangṭhat. Kum hra tlinnak Tin Jubilee lunglawmhnak puai nan tuah khawh lawng si loin aa dawh ngaimi biakinn thar zong Pathian sin pekchanhnak ngeih khawhnak nan ngeih khawh caah a sunglawi khun. Hi bantuk a sunglawimi thluachuah nan relnak ah a voi 50 le voi nganak HBA Board of Management meeting le pengpumh zong tlamtling tein tlun in ṭuanvo nan lak khawh caah Hakha Baptist Association nih hi lunglawmhpinak roca cu MMK singa he kan in pek hna. Nihin thawk in hmailei techin fa par chan tiang Pathian nih Sangling Memorial Baptist Church thluachuah pe sehlaw a sunparnak caah hmang chin lengmang ko seh. Bawipa rian ah teimak tein Reverend Chan Peng Hmung, General Secretary, Reverend Dr. Lal Pek Lian, President. Kan beng hai, kan lawm. A dir rih lo mu, van dir rih ko law. A dot dot tein caan kan rak pe lai i area lei in kan rak ti hmasat lai i kan van funtom pah ko lai, kan ruat thiam u law. A hmasa bik ah ZABC area zung in le ZABC ramchung Khrihfabu lunglawmhpinak ai kan mi te nih rak peknak caan rak si lai. ZABC lei in area lei rak tho hmasat law cun ZABC Khrihfabu chungin lunglawmhpinak. MABC MABC Khrihfabu in sorry MABC area in chung i Khrihfabu in lunglawmhpinak atu a hmasa bik hi area si lai. Cun pek ciami ah mi e Baptist Church Hakha ummi zong si lai. A dangdang area chung i Khrihfabu min langhter lomi te an si. Cun BABC BABC Buanlung Area Baptist Church an si. A bu deuh te kha kan ti lai kan van hnawh deuh ko lai. A dang nan pe ti lo si cun CARD CARD in CARD in lunglawmhpinak. Lai Baptist Church Mandalay le Reverend Simon Thawng Hmung le chungkhur khar sin si lai. Nazareth Baptist Church Hakha. A changtu ah Bethel Baptist Church. Nazareth Baptist Church khawn Bethel Baptist Church. Tinam Baptist Church. Tinam Baptist Church. Peniel Baptist Church. Olive Baptist Church. Hakha Baptist Church, HBC. Carson Baptist Church. Carson Baptist Church. Ketheibo Baptist Church. Agape Baptist Church. Agape Baptist Church. Emmanuel Baptist Church. Chuncung Baptist Church. Chuncung Baptist Church le Chuncung Lungphun Baptist Church kha van i zul u law. Emmanuel khawh in. Chuncung Baptist Church le Chuncung Lungphun Baptist Church. Galilee Baptist Church. Hakhathar Baptist Church. Zion Baptist Church. Zion Baptist Church. Myochaw Kung Lai Baptist Church. Myochaw Kung hi Foster Church kan zohkhenhmi hna si. Rangoon Hmobi ummi si. An pastor pa rak tlung. Aiawh in a piak. Sorry, kan rak amah ka dang a caan hman ca si. Cun Pu Van Hu Dawrhlun pumpak in min a ka pemi. Cun Pi Pan Cuai. Bethlehem, Bethlehem Baptist Church. CBC, Chin Baptist Convention, CBC, Chin Baptist Convention. CBC cu an ngan deuh le kan rel te ko hna la mu. Usa pe bi ro phat pe ba. ချင်းတင်ချင်းခရိယန်အဖွဲ့ချုပ်ဗိုလ်ချုပ်လမ်းကျင်နွာရက်ကွက်ဖလန်းမြို့ဝမ်းမြောက်ကြောင်းတဝန်လွာစေဥစွာအစဉ်တစ်ဖြစ်ကိုယ်ကာစောင့်ထိန်လက်လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူသောဘုရားသခင်၏ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းထောပနာပြုရင်းချင်းတင်ချင်းခရိယန်အဖွဲ့ချုပ်မှချစ်ခင်လေးစားအပ်ပါသောရှမ်းလင်းရှမ်းလင်း Memorial Baptist Church HBA ၏တင်အိုးနှင့်တကွခေါင်းဆောင်များယုံကြည်သူများအားလုံးတို့အားမြတ်သောနာမ၌မင်္ဂလာပါဟုလိုက်လေးပြုငါစွာနှုတ်ခွန်းဆက်တအပ်ပါသည်ဆန်းလင်း Memorial Baptist Church HBA သည်လွန်ခေတ်သောဆယ်နှစ်၌တပြည်လုံးခံစားရသောကိုမိဆိုင်ကလုန်းမုန်တိုင်းကြောင့်ဖရာကျောင်းအဆောက်အုံပျက်စီးခြင်းခံခဲ့ရတော်လဲပြည်တွင်းပြည်ပရှိအသင်းတော်တို့၏ယုံကြည်သူများအတုံးပြုလျက်ပြန်လေတိဆောက်ခဲ့ရမှပြီးမှန်တော်တိဖွင့်လင်းဖွင့်ပွဲနှင့်အတူအတင်းတော်၏တင်းယူပလီရောက်သည့်နေ့ထိတိုင်အောင်လမ်းပြပို့ဆောင်လျက်မိခင်နေအဖွဲ့၏55ကြိမ်မြောက် HBA BN အစည်းအဝေးကြီးကျင်းပပြုလုပ်နိုင်အောင်အရှင်အဖြစ်အတုံးတော်ပြုသောအဖဖျားခင်၏နာမတော်အားချီးမြှောက်ခြင်းရှိပါစေကြောင်းဆုမွန်ကောင်းတောင်းအပ်ပါသည်ယနေ့2025ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ23ရက်နေ့တွင်ဆန်လင်း Memorial Baptist Church ၏ဗိမာန်တော်တိအနုဘောဒနာပြုခြင်းနှင့်တင်းယူပလီပွဲတော်ကျင်းပပြုလုပ်ခြင်းအစီအစဉ်အားအဖဖျားရှင်တိမဲ့လျက်ကျွေဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာအဖျားဖျားတက်ရောက်ပါစေကြောင်း ၎င်းအား ကျင်းပပြုလုပ်နိုင်ဖို့ အလို့ငှာ ကနဦးယုံကြည်သူများ အသင်းတော်၏ ယုံကြည်သူမိသားစုများ အသင်းတော်အား အဆက်ဆက် ဦးစီးဦးဆောင်ပြုသော ပုဂ္ဂိုလ်များအား လေးစားဂါရဝပြုပါကြောင်းနှင့် ဆက်လာလတန်းသော အနာဂတ်ကာလတွင်လည်း အသင်းတော်သည် ကျန်းမာကြံ့ခိုင်သော အသင်းတော်ဖြစ်ပြီး ဘုရားသခင်၏ သာသနာတော်မြတ်အတွက် ပို၍အသုံးတော်ခံသော အသင်းတော်နှင့် ယုံကြည်သူများ ဖြစ်ကြပါစေကြောင်း ရှုမွန်ကောင်းတောင်းရင်း မေတ္တာပို့တလျက် ဤသဝဏ်လွှာ ဝမ်းမြောက်ကြောင်းသဝဏ်လွှာကို ပေးပို့အပ်ပါသည်။ သူတို့ပြည်ကို ချမ်းသာပေးမည်။ နိရာဇဝင်ချုပ် 7:14 သိက္ခာတော်ရ ဒေါက်တာလောဟာလင်း ဥက္ကဋ္ဌ သိက္ခာတော်ရ စတီဗင်လွန်မုံ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးဖြစ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ CBC ဖွဲ့ချုပ်ကိုအသင်းတော်အနေနဲ့နေအဖွဲ့အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ပြောချင်ပါတယ်။ Vice President CBC Vice President လည်း ENM Assistant Secretary အစေ SMBC နဲ့ som hna minung pali nih tu minung pathum nih tutan hin an telpi hna an lawm tuk. CCU nan mit au ka van zoh pa ko CCU min cun CACC te nan um maw? Um rua lo CCU Hakha Myanmar Nichin tin do HMBC a thar ten simu Cimnui Van chim pah ko nan chim khawh ti lo si le abu abu in kan auh cang hna lai. Farrawn Baptist Church kha aa tel cang ma. Loklung Loklung Baptist Church Loklung Baptist Church Kha lungsau tein kan hngah ko. Hi hrelh lo te mu laksawng ne kan mi kirpi lo tein mah vial tiang kha thawng kan theih khawhmi si ka kai hnu zong a mithmai in kan hmuh khawhmi tete kha si. Siaherhmi tete pumpak a si ah cun Khrihfabu zong si ah atu caan ah lunglawmhnak lawmhpinak rak langhternak caan rak si lai. Rak dir rih ko chairman le kan pastor nu kha. Min kan au ti lai lo. Zulh te khan zul ko u law. Siangpahrang David nih ka hrai cu a liam liam ti bantukin SMBC nan hrai liam cuahmah ko hi. Bawipa thluachuah a si. Bawipa thluachuah a si. Lunglawmhnak a langhtertu Khrihfabu organization pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm. Dih ko rua. Kha kha cohlangtu petu dihlak cung Pathian thluachuah um ko seh. I laksawng tampi an cotin Pathian thluachuah a si bantukin SMBC Khrihfabu nih thluachuah tampi a kan hrawmh ve. Thluachuah tampi a kan hrawmh ve. Program kan tim ning cun kan program hi ni ni voi hnih pumh si ai tet tuk. Rawl nan tuah lai lo kan ti hna. Hang thlum te le changreu te nan tuah lai tiah kan ti hna nain an um kho lo. An um kho lo i rawl in kan tuah piak rih. Cucaah cun pumh dih in rawl einak um lai. Chun pumh dih in atu zing pumh dih in rawl einak um lai. Zanlei pakhat le cheu ah kan i pum ṭhan lai. A dih in rawl einak um rih lai. Kha an herhmi si chim ṭhan ti lai. Rawl einak um rih lai i pumh kha tlamtling tein tuah kan duh fawn. Cucaah cun rawl ei caan hi kan pumh a sau pa cun suimilam cheu lawng kan ngei men te lai. Puai khat hrawng lawng kan ei manh lai. Kan ei lai i pumh a za cun kan thok lai rawl ei nan ngol lai. Mah khan ei manh lomi kha zanlei pum dih ah khan kan ei ṭhan te lai. Ahohmanh Jubilee, tin Jubilee le biakinn luhnak rawl kha ei lo in inn ah kan ṭin hna lai lo ti kha Khrihfabu nih an kan sawmmi si. Sunglawi tuk caah cun kan program zong kan tlolh lai lo. Khrihfabu an timhmi chung zong ah khan tel khawh dih kha kan i zuam hna lai. Zanlei Pathian biak pumhnak zong caan kan hmang ṭi rih hna lai. Zanlei pumhnak ah caan tlawmpal te tanh ta kan duhmi um i thawng thanh cia hau i Laksawng peknak pakhat kan chap rih lai. CE laksawng peknak upa campuai phimi laksawng peknak a dih ah khan CBC Women Department nih thong hnih le kum 21 a cunglei nu ordain pekmi pawl kha laksawng le roca an i pek hna. A tam taktak. Cucu thawng kan i thanh dihmi hna kha si. Nan rak tang dih te lai, nan i tel dih te lai ti kha hika hin thawng kan i thanh hna i ṭuanvo latu ah kan women secretary a rak si te lai. Sakhat te ti kan van caan kan pek ta lai mu. Na hmai zong kha si ti lo na zaangfah tein a biapi tukmi te kan hrelh. Tutan rawl thaw tein a kan chawnhpiaktu hi nu dar si. Nu dar nih kan chawnhpiak hlah sehlaw kan rawl hi thaw hnga lo. I a hlei in ni thum chung ṭuanvo a kan lakpiaktu nu dar cungah siseh rianṭuantu upa nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. I kan biakinn hi kan sak dih ko nain leiba tampi kan ngei mah kong kha kan vun chim ta lai. Culo cun ven nan lung hna ngam sual lai ka ti ka ser tuk ca kha ka vun chim lai. A zapi te biakinn saknak ding caah zei kan ti lai ṭuanvo kan i pekmi hi a zapi te hi a dihmi hi ting thong li ting 300 ting 90 le ting hnih thong 90 le thong li mah hi hi a dihmi si. Kakip te nan kan bawmhmi kan pek ciami hi ting thong hnih le zali kan pek. A tangmi hi ting thong khat zakua ting 90 le ting hnih thong 90 le thong li leiba kan ngei rih. Cun steel te khi ti tan a si ting 90 le ting hnih si. Cun ting 200 kan cawi i a zapi te SMBC nih leiba kan ngeihmi le nan kan bawmh rih laimi hi a zapi te hin ting thong hnih ting 200 ting 80 le ting nga hi SMBC nih leiba raiba kan ngei ri ti te kha chim kan duh i lunglawmnak tampi kan ngei. Roca zong nan kan pek, laksawng zong nan kan pek i ka lungre theimi cu kan zung me tuk i roca tarnak ka lungre thei hoi. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Program kan bulletin kan zoh than lai. Dawtdawt kan pe lai. Sa Pastor Gospel Team cun local chan peknak. Atu chan Khrihfa kan nunning le kan sining hi ka ruah tikah sertu Pathian lung kan tling ti hnga maw? Thluachuah phun zakip a kan petu, nunnak damnak a kan petu Pathian dawtnak zei ah kan rel ti lo. Khrihfa kan si kan ti ko nain ni sarih chung a ni khat te biakinn pan hman a zuam lomi kan tam. Mi cheukhat cu kan i pum nain pum dih hlan ah chuah ṭhan kan bang. Phungmen Khrihfa simi kan tam tuk cang. Khrihfa hawi dawt kan dawt i chek usih. Thisen in cawk mi kan si na fiang maw? Kan nunnak hi par bang siam hna la Bawipa dawtnak par tlan usih. Velngeihnak caan sung ah dih hlan ah hin mi cheukhat hna nih zarhpi ni hi zu ding pheka mi ah kan hman. Mi cheukhat nih kawltawn ni ah kan hman. Mi cheukhat hna nih saṭil zau nih te hna ah hmangmi kan um. Cucu Bawipa duhmi a si Pathian biakinn thiang kan phanh hnu in chuah ṭhan hmangmi kan si ahcun um loin um lawlaw hmanh a ṭha deuh. Zarhpini ni hi zei a rel loin tu paoh tuahnak a hmangmi cu Khrihfa si lo hmanh kan caah ṭha deuh. Khrihfa hawi dawt kan nun i chek u sih. Thisen in cawk mi kan sinak fiang maw? Kan nunnak hi par bang siam hlan ah Bawipa dawtnak par tlan u sih. Velngeihnak caan sung ah dih hlan ah hin. Kan i lawm. Khausen Gospel team hi minung pariat an si nain pahnih khual an tlawn cang caah kan fale tu kha paruk nih kan telpi. An cung kan i lawm. Zanlei ah anmah hi an program a donghnak apnak thlacamnak zong kan ngei than te lai. Tucaan cu HMBC Hakha Myanmar Baptist Church Local Church cohlannak thlacamnak thluachuah halpiaknak program si lai. I Hakha Myanmar Baptist Church hi MCF kan rak timi Bethel Tipil Khrihfabu nih a zohkhenhmi Myanmar Christian Fellowship kha si. Cucu hringtu anu Khrihfabu nih local church a pek cang i tlamtling tein February ni kua thong hi 25 khan a pek cang i kanmah HBA nih kan cohlan hna. HBA Khrihfabu pakhat si dingin cohlannak thluachuah peknak thlacamnak ti kha si lai. Kan meeting biachahnak ka rel hlan te ah khan thlacamtu kan si kan sawm. Cun Hakha Myanmar Baptist Church EC level kha kan sawm hna i pulpit cung te kai ding in simin potu Chope Bayan Hakha Myanmar hi Chin တင်းတော်တင်ထုတ်လူကြီးတွေတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေအားလုံးဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အမေဟဲကော်ဟောကန်ဟောကန်တင်လာဟောမှန်ပါတဲစပွန်ဟဲအမျိုးသမီးလည်းပါတယ်နော်အမျိုးသမီးတွေဖွဲ့တွေလည်းပါမယ် An pastor he nizan zong ah HBA nih MC min in kan cohlan mi si. Reverend Rojin Ling si. Ala i te si hme mi te si a hme nan a cak taktak mi si. So amah bawmtu ah Pastor Zan Hin Thang kha nizan ah pastor min kan pek mi si ti kha hika te hin kan van langhter i biachahnak ka rak rel lai i ka rel hnu ah kan GS nih a dotdot in caan rak hman te lai. HBA BM 55 stroke 2025 date biachahnak 22 Bethel Baptist Church nih 2025 February ni kua ah Myanmar Christian Fellowship cu Hakha Myanmar Baptist Church HMBC tiah local church an pekmi hna cu kan hngalhpi hna, kan hngalhpi hna, kan cohlan hna. A voi 50 le voi nganak BM ah HBA chungtel sinak ah thlacam piak le cohlan ding in kan fehter. Thawhvo peknak kong he pehtlai in 2025 ca cu HBA admin fund 8% chung 8% hi thaw hna seh tiah kan lungtling. Cucu kan BM biachah ning tein HBA ah kan cohlan nak hna seh. GS nih caan rak hman lai. Hakha Myanmar နှစ်ချင်းတင်းတော်တွင်မှာရှိတဲ့ ဓမ္မမှုတော်ဆောင်များအသင်းတော်ခေါင်းဆောင်များအသင်းသူသင်းသားများအားလုံးဟာခန်ချင်းခရစ်ယာန်နယ်အဖွဲ့အနေလှိုက်လှိုက်လှဲလှဲကြိုဆိုပါတယ်လို့ပြောကြားချင်ပါတယ်။ဘုရားသခင်ရဲ့သာသနာလုပ်ငန်းမှာတူတကွလက်တွဲပြီးတော့ဝင်ဝင်ကိုငီဆောင်ရွက်ကြပါစို့လို့ဖိတ်ကြားရင်ဟာခါနှစ်ချင်းခရစ်ယာန်နယ်အဖွဲ့အနေဆုတောင်းပေးပါတယ်လို့အားလုံးဆုတောင်းကြရအောင်။ Lianngan Pathian a kan dawtu Bawipa, Bethel tipil Khrihfabu hmangin na nerhmi Myanmar Christian Fellowship kha thluachuah na pek i nihin ah Bawipa Pathian Khrihfabu a tlingmi local church pakhat cawlcang kho le dir kho in Bawipa thluachuah na pek caah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Maw Bawipa Pathian, a voi 50 le voi nganak HBA BM biachahnak bantukin nihin ah Hakha Myanmar Techin Adino HMBC tiah min butin local church pakhat na kan pek i kan fehter cang bantukin nihin ah Bawipa local church Khrihfabu pakhat theihpinak he hmunkhat tiah thluachuah kan hal ṭi na sinah thla kan cam. Bawipa Khrihfabu sersiamtu Bethel Tipil Khrihfabu zong thluachuahnak pe law nihin ah Bawipa HBA rianṭuannak chung local church pakhat a rak dirmi HMBC zong Bawipa nang mi thluachuahnak run pe ko tiah na sinah thla kan cam. An pastor thawkin hruaitu vialte department tete an i hruainak le rian an onmi kip ah Bawipa nang min i telpi hna law hi Hakha Myanmar Baptist Church hi maw Bawipa a ngan a dammi a ṭhawngmi HBA le Laimi phun nih bochanmi Khrihfabu an si khawh nakhnga nang nih thluachuahnak run pe ko. Bawipa Pathian Hakha khualipi chungah kan fuhmi Kawl holh in Pathian nangmah an i thangṭhatnak ding ca i thangṭhat a duhmi vialte hna nih an fuh an panhnak hmun hmailei a ṭhawng chin lengmang i HBA ram zong nih Bawipa kut le ke taktak ah ser i bochanmi Khrihfabu an si khawh nakhnga nangmah nih run thluachuah hna law nihin ah pulpit cung tiah na thluachuah an hngah i Bawipa Pathian Khrihfabu aiawh in a rak dirmi zumtu na fanu na fapa hna nih an hei kirpi laimi thluachuah hi Bawipa tling tein Khrihfabu an phorh i a ngan a dammi a ṭhawngmi bochan tlakmi Khrihfabu an si khawh nakhnga zumtu pumpak pakhat cio nunnak dihlak thluachuahnak run pe ko. Nihin ah kan i cohlannak le kan i fehtermi hi zeitik hmanh ah a rawk ti lomi a ṭhawng chin lengmang tu ah run canter law an karlak ah daihnak, remnak, i theihthiamnak le lung i hmuhnak a len i cuticun nangmah ram kauhnak ding le na sunparnak ding ca hi Khrihfabu cu na run hman nakhnga kan nunnak kan zong vialte na kut thiang chung kan i pek. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kut kan van tlai ta hna lai AGS he. Peklei ahhin hmuhlei nakin lunglawmhnak a um deuh, a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si, tiah a ti. Thlacam hna usih. Kan biakmi kan Pathian, caan chia lakah caan ṭha, caan ṭihnung lakah caan dawh caan rem na kan hlanh i HBA a voi 50 le voi nganak BM meeting le pengpumh SMBC biakinn thar luhnak le Ṭin Jubilee tuahnak caan ṭha caan sunglawi dam tein na kan phanhter caah Bawipa na cungah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. A nungmi Pathian ni thaizing caan ah nangmah biak le thangṭhat dingah kan rat tik zongah na dawtnak thei bu te le na thluachuah rel thiam bu in thawhlawm na sinah kan pek ṭhan cang. Nangmah nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak hram ko sawh. Hi kan pekmi kan thawhlawm nih hin rian ṭha tampi. tampi a ṭuan i na ram kauhnak caah le na sunparnak caah nangmah nih thluachuah kan pekpiak hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Petu vialte kan cungah na thluachuahnak um sehlaw vawlei kan nun caan dongh tiang na lei thluachuahnak na van thluachuahnak he kan umpi zungzal law hmuh lei nakin pek lei ah lunglawmhnak a um deuh tiah na kan cawnpiakmi hi kan philh lonak ding ah kan nunnak ah bia kan chim zungzal ko tiin na sinah thla kan cam. Kan nunnak, kan caan, kan chawva nangmah kut ah kan in chanh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. A hmunmi lung Bawi Jesuh nangmah chung a ka thup tuah. Fei chun cang na hna chung in ti le thi a luang kei ca ka sualnak kha a ṭawl cang. Keimah thiannak ah hi bang ka kut rian ka ṭuannak nih Pathian phung a tling kho lo. Ngol lo in ka zuamnak nih ka mitthli tla hmanh sehlaw ka sualnak an thian kho lo. Nangmah lawng keimah kham kho. Kutin zeihmanh ka put lo. Na vailam kha ka tlei ko. Mual lo in nangmah. ka thaw chuah dong tikah ka mi ka chin ka thi cang Vancung ah ka hung zuang i nang kan hmu biaceihnak ah. A hmunmi lung Bawi Jesuh nangmah cu chungah ka zuk tuah. A hmunmi lung Bawi Jesuh nangmah cu nangmah chungah ka zuk Thonghnih le kum 24 chung Pathian nih thluachuah kan pekmi thawhlawmpi kan hmuhmi HB ram chung kan pekmi Pathian sin apnak thlacamnak si lai i area le local chat dotdot tein ka rak au lai. Caan rauh lai caah si khawh chung a number te ka chim ve lo khan cun Pathian nih a kan cohlan lai lo caah ka tuin kan chim lai thlacamtu nih cun a chim kho ti lai lo tlangpi in kan ap piak te lai. Hmasabik ah ZABC aiawh in cunglei kai piak ding kan sawm hna. An pekmi thawhlawm hi sing thongthum zanga 41 le thong 60 le thong khat le zariat le 15. MABC sing 4522 le thong 60 le thong kua le fang nga. BABC sing 979 le thong 60 le thong kua le zariat. HBC sing thong ruk le zariat 19 le thong 83 le 450. CCBC Chuncung Baptist Church Chuncung Baptist Church sing 595 le thong 30 le thong khat le zali. Carson Baptist Church sing thong khat le zaruk 65 le thong 17 le zanga. Emmanuel Baptist Church sing thong nga le zaruk 97 le thong 20 le thong sarih. Bethlehem Baptist Church sing zaruk le sing li le thong 80 le 550. Zion Baptist Church sing thong riat zaruk 96 le thong 72 le thong hnih le zathum le 60 le fang riat. Tinam Baptist Church sing thongkhat 59 le thong 40 le thong ruk le zanga. Bethel Baptist Church sing thong thum zariat sing kua le thong 40 le thong ruk le zanga. Loklung Baptist Church sing zasarih 72 le thong nga. Hakhathar Baptist Church sing thong hnih za le 29 le thong 19 le zahnih. Peniel Baptist Church sing thong 20 le sorry sing 2233 le 48,900. Galilee Baptist Church sing 694 le 68,700. Chuncung Lungphun Baptist Church sing 100 le sing 20 le 63,500. Olive Baptist Church sing 269 le 43,200. Hakha sorry van i rep ta rih law. Agape Baptist Church sing 2233 le 44,100. Sangling Memorial Baptist Church sing 1086 le 82,200. Nazareth Baptist Church sing 850 sing 850 dengmang tlum pah lam van sersiam ko le mu. Kethebo Baptist Church sing 1175 le 41,550. Myochokong Lai Baptist Church Myochokong Lai Baptist Church sing 100. Myochokong kan pastor hi kadang a caan hman ruangah ra kho lo. Zapi zate kan pekmi 24 thawhlawmpi kan pekmi hi sing 50,000 le 1000 le 517 le 22,000 le 238 nan i chingchiah dik maw? Cu vialte cu HB ram chung thawhlawmpi kan pekmi si thlacamnak. HBA kan Vice President nih thlacam apnak an ngeih piak lai. Hruaitu pa vialte pulpit lei hoi ding in sawm hna. Pathian nih a kan dawt i khua caan har lio si ko hmanh sehlaw rel cawk lo thluachuah a kan pek caah Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Cathiang ka hun rel ta lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak aan pek hna lai cu. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan Pathian, 2024 chung kan rianṭuannak le HBA ramchung area le local churches kan cawlcanghnak kan zoh tikah khuaruahhar in nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai. Kan ram ningcang loin uknak a kal ruangah lungrethei le vansang au in kan um caan tampi a um. Kan mitthli a tla i kan lung a kuai caan tampi a um. Ei awk din awk kongah kan lungre a theih caan le ṭhutumnak inn i lo kongah kan lungre a theih caan tampi a um. Sihmanhsehlaw nangmah nih cun na kan philh lo i kum khat chung ti le rawl in na kan cawm. Kum khat chung hni le puan fen le eih na kan pek. Kum khat chung umnak inn ṭha lo ṭha na kan pek lengah kan nunnak le kan rianṭuannak ah area le Khrihfabu kan rianṭuannak ah a herh ning in Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pek ti kan hmuh caah lam a kan hruaitu kan Pathian na min kan in thangṭhat i na sin ah lawmhnak bia kan chim. Bawipa na cung kan i lawm hringhran. Mithmuh loin na kan umpi, nangmah nih lam na kan hruai. Kan thazaang a der lioah, kan ral a chiat lioah ralṭhatnak na kan pek i thazaang thar na kan pek. Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah nih hmailei zong a lam kan hruai law kan umpi ko ti hi Bawipa kan duh. Cu bantukin nangmah ṭhithruai umpinak hi pumpak cio nih kan nunnak nih a temmi a theih khawhnak lai na thlarau in fim kan chim ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Thong hnih le kum 24 chungah nangmah sin Bawipa HBA ram chung area le local churches na kan hmuhmi sing thong 51 le 17, 22,238 a si. A tam tuk hringhran. Nangmah kut chungah kan in ap ko. Kanmah thil ti khawhnak a si lo, nangmah thluachuah a si. Bawipa kan i lawm. Nangmah thluachuah he a rel zia a thiammi, nangmah thluachuah he Bawipa cohlan a thiammi Khrihfabu area le local church kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Hi chawva vialte hi HBA ram chung kan rianṭuannak ah mah le pumpak area local church rianṭuannak ah san a tlai a nungmi chawva nangmah nih thlua kan chuahpiak law ningcang tein nangmah hmai ah a rak chuahpitu hna zumtu pumpak chungkhar an dihlak cung zongah a let tampi nangmah thluachuahnak um hram ko seh. Na kan umpi lam na kan hruainak cung kan i lawmh bantukin na sin kan hmuhmi chawva vialte zong nangmah kut chung kan ap ṭhan tikah nangmah nih kan cohlan piak law thlua kan chuah piak ko tiah na fapa Jesuh Khrih na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Kan Pathian biaknak kan bulletin ningin kan rak peh rih lai. Pakhat hlasa, zapi ca thlacam, hlaremh, kha tiang kha dotdot tein caan hmang ding kan i sawm hna. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan ing ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre nak phunkip ngei a caan caan ahcun takpum dang lo nakin Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kannih Khrihfami cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ahcun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung ngeih le chia chaw le va Tangpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Thla kan cam lai. Kan Pa, kan Pathian, na dawtnak, na vel, na thluachuah tampi na kan tincoter. Cu na thluachuah le na dawtnak le na vel hngalin nangmah thangṭhat khawhnak zong tu caan tiang caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk kan Pathian na min kan in thangṭhat. Sangling Memorial Baptist Church hi kum hra chung lam na hruainak hna ah harnak retheihnak le fahnak tampi an nun a um. Sihmanhsehlaw na ṭhatnak thluachuah tampi na relter hna. Kan Pathian kum hra chung an i hruainak ah vawlei a si i lungkhah lonak zong voi tampi um ko. Sihmanhsehlaw nangmah nih kan Pathian na mithmai an zoh i unau an si an philh lo i nangmah sermi an si an hngalh i an i dawtnak an thlau lo i nihin tiang i kom te i caan an hman khawhmi zong hi nangmah lamhruainak si caah kan i lawm tuk kan Pathian na min kan in thangṭhat. Kum hra hnu pinlei zongah cu lungput he an dihlak hmunkhat te ah kan Pathian vawlei ah ruahnak aa dang, thinlung aa dang sihmanhsehlaw kan Pathian hmunkhat te i thinlung ṭhum kho in lungput ṭhum kho in nangmah hmaika sining vialte ṭhum kho in pakhat sinak chungah kum 25 kum 50 75 100 tiangin lunglawm te kar hlang khomi an si khawhnak ding caah nihin kum hra Jubilee dar an tummi le lawmhnak na sin i chimmi hi thluachuah pe hram law hmailei an lamhruai nang nih lamhruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian rawhralnak ruangah biakinn a rawk an dihlak hmunkhat te ah thazaang an chuah an sak khawh. Nihin ah cu biakinn zong lunglawm te nangmah kut ah an chanh. Hi biakinn hi an dihlak nih nangmah hmaikai an nun an ṭhumhnak hmun ah thluachuah pe ko tiah na sinah thla kan cam. A lut chuakmi vialte nih an sining an i hngalhnak le nangmah hmaika ah zeihmanh an si lo an i hngalhnak le na thluachuah tampi cawisangtu na sinak an hngalh i an in thangṭhatnak hmun siter zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Pulpit zong hi nangmah biatak phuannak caah thluachuah pe law a dirmi vialte nun hi nangmah nih a thar in hngalhter hna law nangmah ṭihzahnak he dirhmun an laknak hmun siter ko tiah na sinah thla kan cam. Aa pummi vialte hna le nangmah aan thangṭhatmi vialte hna nih lungkhat tein na dawtnak, na rian hmunkhat te an ṭuannak le lungthin khat te an i dawtnak, na lianngannak an langhternak biakinn si zungzal sehlaw kan Pathian a fehnak ding ca le a himnak ding ca le hmailei a lamthluan a ngeitu Pathian nangmah na si caah hi biakinn hi nangmah kut chungah a thar in kan in pek ṭhan. SMBC zumtu dihlak pakhat cio ngakchia bik in upa bik tiang hika hmun i ummi ka dang hmun dang i ummi hi hmun te hi umnak hmun te le chungkhar philh lo i a cawlcangmi dihlak cungah thluachuahnak pe hna law hmunkhat te ah hmailei ah kar a hlangṭi kho zungzal tu unau rual an dihlak an si zungzalnak ding caah thluachuah pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nihin hi bantuk i lunglawmhnak ni ah hika hmun ah rai aa pummi vialte kan sining zong nangmah nih na hngalh dih. Pakhat cio nunnak a thar in thluachuah petu nang si hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan hmuhmi le kan mit nih a hmuhmi, kan hna nih a theihmi thil vialte hi hmuh le theih tiang lawng si loin cu pin le nangmah thlarau biatak hngalhter na kan duhmi hngal in na biatak hngal bu le lawmhnak taktak he kan dihlak aa hlawk i thangṭhatnak hmun ah a rami nangmah he aa pehtlaimi kan si khawhnak ding caah kan dihlak nunnak he thluachuah pe ko tiah na sinah thla kan cam. HBA i thlaw na chuah lam na hruai tuahsernak vialte zong nangmah nih thluachuah pe law kum a dong tikah a voi 50 le voi ruknak HBA Board of Management meeting zong nuam tein kan tuah ṭhan khawh i tuahsarawk ṭuanawk a simi vialte zong timhtuahnak thlaw na kan chuah i hi vialte kan tuahmi pin lei ah na biatak na dawtnak le nangmah nih hngal hna seh ti na kan duh taktakmi a muru chungah kar kan hlan ṭhan khawh tiang i lam a kan hruaitu nangmah na sinak lai kan zeizong te na kut ah kan in pek i kum khat chung kan lamthluan zong na kut ah kan in pek i hmailei kan i tinhmi vialte zong nangmah kut tiang thianghlim chungah kan in pek. Lawmhnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. They are. ṭha kho taktak. Jubilee anthem dawh te kan sakpiaktu SMBC mino nan cung kan i lawm. Nan biakinn le nan uniform le nan mui le nan hla ai rem tuk. Kan caan hmannak kan peh lai i an chuah pah in kan rak chim ko lai. I thawngṭha chimtu ni caan hmannak si lai i nihin kan thawngṭha chimtu hi Reverend Simon Thawng Hmung nan theih kan theih tukmi kha si. Anmah UMCBA lei zongah triennial an ngei ko nain cu kaltak tein Khrihfabu sawmnak le HBA dawtnak te hi caan an kan pek khawh. Thawngṭha chim dingin an kan timhtuah piakmi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih hmang chin ko selaw. Hi pumhnak program kan caan a tangmi te kha hi te hin kan fiannak ding ca ka rak chim cia lai i thawngṭha chimtu nih caan a hman lai a dih tikah phulasa Carson Gospel Team lai cu chung te ah khan ordination service i ṭuanvo ngeitu le kan pastor te ordain pek ding minung pali kha pulpit hnu lei ah hmunhma kan la lai i timhlamhnak kan rak ngei lai. Cu khawh cun biakinn luhnak service kha kan pe te lai. Hmunkhat te a donghnak thluachuah peknak in keimah kha ka kai ti lo dot dot tein caan kha hman ding si te lai ti kha thawng kan thanh cia kan lawm. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantukin caan ṭha caan rem a kan serpiaktu Pa Pathian a min thangṭhat si ko seh. Dawtmi Khrihfabu le voi 50 le voi nganak HBA BM i a rami zumtu nulepa nan dihlak Bawi Khrih a min in nan kut kan tlaih hna. Nihin Sangli Memorial Baptist Church Tin Jubilee le Biakinn thar luhnak ni ah thawngṭha chimtu in a ka sawmtu Khrihfabu nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha a mister bik te ah vun chim tak ka duh. Tutan ui 50 le ui nganak HBMB BM peng pumpi ah a rak ra khomi rianṭuanṭi hawi pastor te le delegate vialte a rauh hlan ah Carson Hallpi sak ding kan si cang. Kan kut samh hna usih, kan thlacamnak ah i funtom hna usih. Carson Hallpi hi nangmah le keimah nih kan sak lo ahcun ho nih dah a kan sakpiak lai? Cucaah cun vawlei khuazakip i ummi Laimi phun vialte nih hi Carson Hallpi hi sa ṭi hna usih ti kha a master bik ah kan sawm hna. Ni thaizing kan dihlak ruahṭi awkah kaa thimmi Cathiang ka rel ta lai. Jeremiah dal 30 le dal thum caang hra zawn in a si. Bawipa nih hitihin a ti, Nannih nih nan i thawh i hi hmun cu a rawk cang. Judah ram khuachung ah siseh, Jerusalem khuachung ah siseh, mi siseh, saram siseh, an um ti lai lo. Pokpalawng ah aa cang ko cang. Mi zong an um ti lai lo, saram zong an um ti lai lo, nan ti. Sihmanhsehlaw hi hmun ah hin ṭhitumnak thawng le lunglawmhnak thawng, nupi ṭhitu aw le mino aw theih an si ṭhan lai. Mi nih kan biakmi inn ah lunglawmhnak laksawng an rak put tikah hla an sa lai i a lianngan bik Bawipa cu lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun, an ti lai. Hi ram cu Massa ah a rak rum tluk te khan ka rumter ṭhan lai, tiah Bawipa nih a ti. Kan caah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Nihin hi tin Jubilee a si i kan biakinn thar Pathian sin kan ap ni zong a si. Nihin ah ruahṭi awkah ka duh ngaimi cu kum hra kan tlin tikah a liamciami kum hra chung kan dirhmun le kan sining, kan khuasak le kan tintuk a thar in ruat ta hna usih ti ka duh. Cucaah cun nihin ah a tlangpi in pahnih in ruahṭi dingah ka duhmi a si. A liamciami caan kan ruat lai kan ti tikah Israel mi hna nun kha vun ruat ta hmenh hna usih ti kha ka duh. Israel mi hna hi Pathian nih zeicahdah a thim hnga ti hi ka ruat tawn i kaa fiang kho lo. Kanmah bantuk minung menmen an si ve ko i hawi hlei zong in miṭha, mifim an rak si lem lo. Mizaṭha zong an si lem lo. Asinain Bawipa nih Israel mi cu ka miphun tiah a thim. Israel mi tuanbia kan zoh tikah Bawipa nih a thimmi miphun an si nain an lam a tluang tuk rua lai i an kalning aa dawh tuk rua lai tiah kan ruah nain an rak si lem lo. Buainak tampi an rak tong. Harnak tampi an rak in. Ngaihchiatnak an tong ṭhiamṭhiam ve ko. Jakob le Joseph chan kha vun zoh tak ka duh. Joseph cu Egypt ram ah a um i Jakob le a fale le a miphun Kanaan ram ah an umnak hmun tein Egypt ram ah an kal, an pem. Egypt ram an phanh tikah Goshen timi hmun ah ram ah Egypt siangpahrang nih hmunhma a pek hna i cu hmunhma ah cun khua an sa tin an tu i lo an thlawh tikah an kumvui a ṭha. Cuka cun an lianngan. Pathian nih Abraham a rak thlahnak an pu umnak Kanaan ram kha philh an timh cang. An i nuamh tuk lio ah an cungah zeidah tlung tiah cun harnak nganpi nih a tlunh hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Egypt siangpahrang nih tlak a nawnter hna i tlakrawh a tuahter hna i sal in kum 430 chung aa chiah. A hrem hna, harnak an tuar, ningzahnak an in, an miphun sining a lo dengmang tiang in harnak an rak tuar. Cu tluk in harnak an tuarmi tuanbia kan zoh tikah zeicahdah Pathian nih a mi cu mah tluk rumro cun a hrem hna, harnak an cungah a tlunter kun tiah ruah lo awk a ṭha lo. Kan Cathiang kan zoh ṭhan tikah Israel mi hna nih Egypt ram ah hmunhma ṭha an hmu i an i nuamh lingcing ah harnak nih a tlak nak hna cu cuka hmun ah an i nuamh zungzal lo ding kha Pathian nih a duhnak a si an ti. Cucaah cun Pathian nih Egypt ram in chuah ṭhan ding a timhtuah tikah pakhat te hmanh nih alhnialnak ngei loin kei cu ka caam ko lai, kei cu ka hin ka tang ta ko lai, kei cu ka hin ka um ko lai tiah alhnialnak ngei lo tein hmun khat ah tein hmakhat te ah an chuah khawhnak cu kum zari ling lo harnak an tuar ruangah a si. Kum zari ling lo harnak an tuar ruangah a si. Cu. Cucaah cun Pathian nih hin vawlei hi tlaihchan hlah u tiah a kan fial zungzalmi a si. Vawlei mi nih vawlei ah kan pil deuh i vawlei ah kan um deuh i vawlei kan tlaihchan deuh paohpaoh ahcun Pathian nih a kan kawhnak hi harnak a si tawn lengmang. Curuangah Egypt ram in Israel mi hna makhat te ah an rak chuah khawhnak a si. Culawng man si loin lamdang suldang in Canaan ram ah hruai khawh a si nain Rili Sen ka zawn lawng bakin Bawipa nih a hruai hna tikah ruah awk a um hoi. Khuaruahhar in Pathian nih Rili Senpi cu ṭhen ni ah a ṭhen i a si kho bak lomi supernature a si kho bak lomi chungin a ṭhawnnak aa phuan i Rili Senpi cu ṭhen ni bak ah a ṭhen i cu chungin a mi Israel mi hna a hruai hna. Cucu kan zoh ṭhan tikah kan hmuh khawhmi cu Egypt ram kha ngai ti hna hlah seh. Egypt ram in chuah an si tikah zeitin men in kir duhnak le kir khawhnak lam um ti hlah seh tiin Rili Senpi in a chuah hna i Rili Sen chung in a chuah hna i Rili Senpi in a kham ṭhan hna. Cu ve bantukin minung hi Pathian nih amah ram chungah, amah nunnak chungah, amah thluachuahnak chungah nunter a kan duh tikah kan nunning hlun vawlei kha vawlei nunning kha ngeih ti lo ding in Bawipa nih a chah. Bawipa nih ṭhen a duh. Curuangah Israel mi hna nih Rili Sen in Bawipa nih a hruai hna tikah Rili Sen tan ṭhan in Egypt ram ah an kir kho ti lo. Cucaah cun harnak timi hi a caan caan ahcun Bawipa sunparnak hmuhnak an rak si lehlam. Bawipa sunparnak an hmuhnak a si lehlam. Kan Lai phungthluk ah ngeih lungawng le paam lungping tiah a um. A caan caan ahcun kan har tuk tikah kan ruahnak hi hawi a can lo. Ruah khawh tawk a si ko rua kan timi zong kan ruat kho lo. Kan tuak kho lo. Kan paam tuk tikah. Mingei nih cun zei thil paoh hi an mai milh khawh tiah kan pupa nih phungthluk ah an ngeih bantukin nihin ah kan tin jubilee ah kan hnulei tuanbia Israel mi hna an nun he vun i tahchunh hna usih law kan kumhra kan tlin ni ah kumhra chung kan tuanbia te kan zoh tikah hika a chak te ah biakinn dotthum kan rak ngei bal ve. Tlamtling tein kan rak ṭhu dir ve. Kan rak i lawm, kan rak i nuam. Asinain ruah lo tukin harnak nih a kan den tikah vawlei tuanbia ah kan rak hngalh khawh rih lomi chungah biakinn pi cu ṭhen hnih ah aa ṭhen i a kak. Kan biakinn pi cu a rawk. Kan biakinn lawng maw tiah si loin sang le veng vialte tlik le zaam a si dih i kan hmun le kan hma vialte a rawk dih. Bawipa kan caah a ṭhat zia cu Hakha ah vawlei a rawk min a rak cimh lio ah a rawkmi tampi lakah aa khawngdengmi pakhat te men um loin Pathian nih a kan humhak. Cucu Pathian dawtnak a si. Israel mi hna nih Rili Senpi an tan tikah pakhat te hmenh an tlawttlau lo. Cu ve bantukin Bawipa nih harnak chungin luatnak a rak kan pekmi kan rak si. Sinain a karlak ah kan thinlung kan ruahnak kan ngaihchiatnak pakhat le pakhat kan i uhcatnak tete cu a um fom ta. Sihmanhsehlaw Pathian kan cungah a sunparnak a langh. Kan tuanbia kan zoh tikah Laimi kan tuanbia, Hakha kan tuanbia kan zoh tikah hi sangte hi inn ralfar hrual sangte Hakha khuahlun te hi zeihmanh a rak si lo nain hika chung in Pathian nih amah rianṭuantu dingah sangling cu a rak thim ve. Hihi a sawhsawh cun a thim theng lai lo. Mi an rak um liangluang ve ko. Sihmanhsehlaw kan pu Sangling hi a rianṭuantu te ah Bawipa nih fangmu thim tein a rak thim. A fel caah a si lai lo. A ṭhawn ca zongah a si theng lai lo. Israel mi hna Pathian nih zeicah a thim tiah ka hngalh khawh lo bantukin Sangling hi Bawipa nih zeicahdah Hakha khua ah pastor hmasa rianṭuantu dingah a rak thim hnga ka hngal kho ve lo. Kan cathiang kan zoh tikah Israel Pathian nih a thimnak cu an ziaza ruangah si lo. Ka dawt a ti. Ka dawt a ti. Cu ve bantukin hika sangte hin Bawipa rianṭuantu a rak chuahnak hi hika sang an fel ruangah sangling a fel ruangah a si lai lo a rak dawt ciami vawlei a si timi kha nihin ah chim ka duh. Bawipa nih a rak dawt ciami a si timi te kha hnulei kan tuanbia vun ruah tak dingah ka duh. A pahnihnak ah chuah ni a si tik paoh ah chuahnak chuah ni kan lawmh tik paoh ah a liam ciami caan kan ruat i a ra laimi caan thluachuah kan hal bantukin nihin Jubilee ni zongah hin a ra laimi caan caah tuak ve tuah rih hna usih ti kha chim ka duh. Israel mi hna nih Rili Sen cu an tan i an rak chuak i Sinai tlang an phanh tikah Moses nih nawlbia pahra Pathian he bia an i kamnak a va lak a rak ṭum i a ruah ning in thil kal lo tikah Moses a thin a tawi sual i hruaitu a thin a tawi sual ruangah Bawipa a ngaih a chia i kha bia kaan kam hna bantukin Kanaan ram cu hnuk le khualit in a khatmi ram cu nan phan ko lai. Hika ram ah cun lamtan ṭim ah kan chiahtak hna lai lo. A kal cu nan kal ko lai, sihmanhsehlaw kei tu cu nan sinah ka ra ti lai lo, a ti Moses kha. Nihin ah zapi zate si u selaw, Bawipa a va rat lawng a rat lo zongah cu hnuk le khuailiti in khahnak thluachuah van luh hmuhnak vawlei ah mirum milian mi ngan sinak ding a si ko ahcun a za ko a poi lo Bawipa rak um ko cang na ba kanmah tein kan va kal ko le rumnak le ngeihnak rak kan pek hnga ding si paw cun tiah kan kal men lai nihin kan lungput sihmanhsehlaw Moses nih a ṭih tuk Bawipa nangmah nih na kan kalpi lo ding si ahcun hi thetse ram lakah hin um ko usih na umnak hmun te tu ah hin caam ko usih Cawnuk le khuailiti na khatmi Kanaan ram kha ka ngai lo nangmah um lonak hmun ah cun zei bantuk hmun zong ah ka um duh lo a ti Moses nih cu nih cun Israel mi hna thluachuah nihin ni tiang a phorh hna cu Moses lungput cu Pathian nih a duh Vawlei sinak ahcun kal rak um ko Bawipa kanmah lawng kan kal ko lai. Hika hmun ah thluachuah kan hmuhnak ding a si paoh ahcun tiah kan i thawh men ko hnga. Moses aa thawh ngam lo. Aa thawh ngam lo. Cu ve bantukin nihin Tin Jubilee kan vun lonh i Tin Jubilee a pin lei ah Khrihfabu nih kan lungput ah zeidah a ngeih awk si hnga? Bawipa na kan kalpi lo ahcun kanmah lawng cu kan kal bal lai lo, kan kal ngam lai lo ti hi Bawipa hi sawm hna usih. Bawipa he hi tin Jubilee a pin lei ah kal riri hna usih. Bawipa thluachuah kan hmuh ngah ding si ahcun nangmah naa tel lo zongah a poi lo timi lungput ngei loin Bawipa hi kan nunnak in number pakhatnak ah chia hna usih. Hi biakinn ah khin kan Bawipa hi a ngan bik uktu ah chia hna usih ti kha nihin ah sawm kan duh hna. Chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 12 in caang 16 kan zoh tikah kan catlang tar hi a si. Hi kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh? Solomon nih biakinn a sak i biakinn a lim tikah Bawipa sinah pekchanhnak a rak tuahnak kong kha a si. A tung dong zakhat, a vang dong 50, a san dong 30 a simi biakinn kha Solomon nih kum 33 chung a renh. Kum 33 a tlin tikah Bawipa sinah pekchanhnak a tuah i ni sarih chung raithawinak pekchanhnak a rak tuah. Cuka cun caw thong 20 le thong hnih a rak thah. Bawipa kha raithawinak a rak tuah. Tu tingkhat le thong 20 in ni sarih chungah raithawinak a tuah. Cuticun Solomon nih hin biakinn hi Bawipa sinah a rak ap. Kan cathiang kan zoh tikah Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah biakinn kan timi hi Solomon chan in aa thawk. Abraham in David chan tiang kha Pathian kan biak tikah Pathian an rak biak tikah parthlam ah an rak biak. Puanzar te in inn an sak i mah cu parthlam cun Abraham in David tiang kha Pathian an rak biak. Solomon nih biakinn cu a vun sak i cu biakinn a vun sak a lim tikah ni sarih chung raithawinak a tuah i Pathian a thangṭhat hnu in biakinn chung in Israel mi nih Pathian hi an rak thangṭhat. Solomon in Jesuh Khrih chan tiang kha biakinn chung in Pathian hi an rak biak. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih a run ṭum tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal linak i Samaria minu he an rak i ton lio i a chimmi kha Pathian a biami nih cun thlarau le biatak in nan biak caan kha a phan cang a ti. Nan biak caan kha a phan cang a ti. Cucaah cun nihin kan biakinn hi hi kan innpi hi vawleicung i kan ngeihmi inn pakhat sawhsawh bantuk khi si ko. Sihmanhsehlaw hi inn hi Bawipa nih a cohlanmi inn a si awk ding caah cun Solomon nih ni sarih chung raithawinak a tuah i lunglawmhnak a tuah. Thlacamnak a tuah hnu ah Bawipa nih bia a chimmi cun thil pathum a lang. Pakhatnak a timi cu nan lung nan ṭhumh lai a ti. Ka mi hna nih an lung an ṭhumh i thla an cam ahcun ka ngaih piak hna lai tiah Bawipa nih a ti. Cun a pahnihnak ah cun ka hmai an hoih i an ka kawl ahcun an thlacamnak ka ngaihpiak lai a ti. A pathumnak ah cun lam ṭhalo an zulhnak in an i mer i ka sin i an rat ahcun an thlacamnak ka ngaihpiak lai i an ram ka damter lai tiah Pathian nih a ti. Cucaah cun Pathian nih a cohlanmi thlacamnak, a cohlanmi pekchanhnak a si khawh nakhnga nihin ah kan Khrihfabu nih kan lung kan ṭhumh a hau. Kan lung kan i ṭhumh a hau. Zei lung dah kan i ṭhumh lai? Pakhatnak ah keimah lengleng cun timi kha kan i ṭhumh lai. Kanmah zawn lawng aa ruatmi kan si hna lai lo. A pahnihnak ah Bawipa a kawlmi si hna usih. Zeizong vialte nakin Pathian pennak kha va kawl hmasa u. A zeidang zong kha chap nan si ko lai a ti. Cucaah cun thluachuah vanluh a kawlmi si loin a Bawipa kan kawl ahcun thluachuah vanluh he kan nungṭi ko lai. A pathumnak ah kan lam ṭhalo kan rak zulh tawnmi lam kha pumpak cio nih cu lam in kan i mer i biatak lam chungah kan luh i Pathian fa sinak taktak chungah kan luh i kan pil a herh. Pathian hrai le khuachia hrai kha kan kemh ti lo a hau lai. Cucaah cun nihin kan biakinn thiang kan luh ni ah Khrihfabu nih zeidah kan hlawt khawh lai? Pumpak nih zeidah naa hlawt khawh lai? Na din tawnmi zu na hlaw kho lai maw? Zu lam in Bawipa lam ah na kal lai maw? Zu lap in minthangmi kan sinak in Bawipa bia ah a minthangmi lam ah kan kal kho lai maw? Cucu Bawipa nih a duhmi raithawinak a si. Nihin kan raithawinak Bawipa nih a cohlan nakhnga cu Solomon nih temple Bawipa sin i a rak pek lio i Bawipa nih a timi cu nan lung nan ṭhumh lai. Keimah lei nan ka hoih lai. Nan kal tawnnak lam in nan i mer lai i keimah lam ah nan ka zulh lai a ti bang in nihin ah i mer hna u sih. Bawipa lam ah kal hna u sih ti kha nan sinah sawm kan duh hna. Nikhat ah America ram ah minak nu nih minak nu le minak pa nih an ngeihmi fanu te pakhat amah zong cu a va nak ngai ve an ti. Cu minak nu te cu a nu he an kut an i tlai i khual an tlawng lam an len lio ah inn nganpi dawr nganpi chungah luh a duh i fanu te nih ka nu maka chungah luh ka duh ve a ti tikah inn ka hram aa ṭialmi cu minak le uico nan lut kho lai lo tiah aa ṭial. Cu tikah a nu nih ka fa hika cu kannih minak pawl luh khawh a si lo a ti tikah ngakchia nih zeihmanh a hngal lo i ziah ka nu kannih kan luh khawh lo a ti. A nu nih ka fa ca i zuam. Ka fa ca tampi in rel. Cathiam taktak si khawh i zuam tiah a ti. A fanu te a lungtliang ma tliang lo dik. Thlali nga an si hnu ah tidi na duh i hrai tein ti an chiahmi lamkam i an chiahmi kha um te kha ka nu tidin ka duh ve tiah a ti tikah aa ṭialmi cu minak nih nan tawng lai lo ti kha si hoi. Cu tikah ka fa ka nu zeicah kannih kan din khawh ve lo ti tikah a nu nih a ti ṭhanmi cu ka fa ca rel ka fa ca i zuam ca thiam khawh i zuam a ti. Cu nungah biakinn ah a kal i luh a duh ve tikah minak le uico nan lut kho lo timi signboard a hmuh ṭhan hoi. Ka nu hi biakinn ah ziah kannih kan luh khawh lo a ti tikah a nu nih ka fa ca i zuam ca fakpi in rel cathiam cikcek si khawhnak hawi hlei in thiam i zuam tiah a ti ṭhiamṭhiam an ti. Cu bia te nih cun a fanute thinlung ah rian a ṭuan i American tamara Bush a rak si lio i Naingan Chayeya Winji nu kha kha mi nu te cu a si an ti. Kha mi nu te cu Naingan Chayeya Winji ah a chuak an ti. Cucaah cun nihin ah dawtmi miphun hawi hna kan ram sersiamnak ah a nautami kan miphun sersiamnak ah miphun hawi kan tluk khawh ve nak ah fanu fapa hna ca rel hna usih. Lai miphun ca rel hna usih. Ca i zuam usih. Hawinak in a thiam khunmi si zong kha i tim hna usih. Ni nikhat ah Pathian nih kan miphun a kan cawisan ve ko lai. Cucaah cun ramchung ramleng ummi fanu fapa hna nih nihin ah fak chinchin in Tin Jubilee a pin lei ah sang le veng fanu fapa hna ca i zuam hna usih. Ca rel hna usih. Ca thiam sang si khawh i zuam u law ni ni khat ah hi nakin Bawipa a sunparnak hi kan miphun nih kan ton ko lai. Kan miphun nih kan ton ko lai. Nihin tin Jubilee cu a min ah tin aluminium tiah auh a si. Jubilee hi kum khatnak hi cu caku tiah an auh. Kum nihnak hi lachon an ti. Kum thumnak hi saphaw an ti i kum nganak hi thing an ti. A kum ruknak tu hi thiar tiah a min an sak i kum ranak hi cu aluminium tiah min sak a si. Tin kan ti ruangah kum hra ti si lo. Atu tunak cu tin aluminium tinak a si. Ti duhnak cu thiar cu carik nih a ei khawh rih. A hrawh khawh rih. Aluminium cu carik nih a ei kho ti lo. Cu ve bantukin kum hra kan tlin lan carik nih a rak kan einak le a rak kan sauhnak le kan rak ropnak le kan tlek dengmak nak vialte kha nihin tin jubilee ahcun carik nih ei kho lomi dirhmun ah dir i zuam hna usih law Pathian sinah thluachuah hal hna usih. Zaangfahnak tein SMBC Khrihfabu nan ṭhutnak hmun te chung nan ṭuan pah te zong in siseh nan umnak hmun te ah nan rak dirnak hnga Bawi Khrih min kan sawm hna. Biakinn chungah cun tam cu kan ṭhu lai lo. A leng lei ah nan um ko lai i nan umnak te cio in nan rak dirnak hnga Bawi Khrih min kan sawm hna. Thla ka cam ta lai. Pathian Bawipa, nihin cu Sangling Memorial Baptist Church kan biakinn pi kan on ni a si. Kumhra kan vun tlin tikah a liam ciami kumhra kan dirhmun kan cuan. A caancaan ah kan mitthli kan biangno cungah a luang. Kan thinlung ah fahnak in a khah tikah lungrual remnak le dawtnak a tlau. Bawipa harnak nih a kan nenh tuk tikah khua kan ruat kho lo. Kan i dawt tawnmi kan biathlum kha a tlau. A mit dengmangmi mei bantukin Bawipa kan rak um. Sihmanhsehlaw nangmah na kan dawtnak cu a hmun. Na kan dawtnak cu a hmun. Solomon nih biakinn a sak tikah Bawipa dawtnak cu a hmun. Bawipa dawtnak cu thangṭhat u. Bawipa cu kan caah a ṭha tiah hla in an thangṭhat. Cu ve bantukin nihin ah kan caah na ṭha. Kan caah na ṭha. Na dawtnak cu kan cungah a hmun. Hi vawlei ah hin sangling cu thluachuah na rak pek. Nangmah zultu dingah na rak thim. Fangmu te thim bantukin na thim. Munthur le khuanawm lak in na thim. Nangmah na caah naa chiah. Nangmah na caah na thleidan. Maw Pathian, cuticun na thlaici cu hika hin a rak ṭhang. Maw Pathian, kum hra chung kan dirhmun kan zoh tikah mitthli a tla i lung a fak. Miphun hawi sinah mithmai a bi i Bawipa kan ṭahnak aw lawng kha a thang. Nihin cu na kan ngaihpiak i kan biakinn thar te hi zeicahdah kum hra kan tlin ni theng ah kan sak khawh. Hihi nangmah duhnak a si ko cang. Tin Jubilee, Aluminium Jubilee kan tuah bantukin kan nun hi kan hliphuak law maw Pathian hi hmun ah hin nupi tlangval aw le ngaknu tlangval hna an i lawmhnak le maw Pathian thlathiang saknak le na sin i kan in pekchanhnak kha a than i hi hmun i Bawipa na sunparnak caah na hmannak hnga thlua kan chuah. Jeremiah sin i na rak chim i Jerusalem cu aa lawm ṭhan lai. Jerusalem cu a ni ṭhan lai. Jerusalem cu hlan i a rak ngeih bantukin a ngei ṭhan lai na ti bangin hi hmun ah hin na sunparnak i phuang. Hi vawlei i khua a sami tit a tumi fanu fapa vialte hi thluachuah run pe dih hna. Hi hmun in milian mingan ah i chuah hna seh. Hi hmun in a chuakmi fanu fapa hna an umnak ram le hmun kip ah mi cathiam le mifim, mi ṭhawngṭha le toidormi, Bawipa an ṭanhmi le an duhmi, Bawipa nun chungah an nun i cu chungin mifim mithiam, milian mingan an chuah khawh nakhnga thlua run chuah hna. Maw Pathian, hi tin Jubilee ni i kan onmi biakinn hi Bawipa miphun vialte an i lawmhnak in na hmai i thla kan camnak in nangmah he kan i tonnak inn can ah thluachuah kan pek piak. Hika hmun in kannih cu kan i hu tum ṭhan i Bawipa a mit deng cangmi mei cu an vun humh i an vun chemh i a alh ṭhan i a ceu ṭhan i a lum ṭhan bangin Bawipa hi sang le veng i khua a sami hna le miphun hawi vialte hi run hlumh hna law thluachuah run pe hna. Maw Pathian, na thluachuah, na bong, na mal, na sunparnak, na lenhngannak, na daihnak hi Bawipa hawi hlei in na rak pek cangmi miphun an si i hawi hlei in na rak hman cangmi an si bantukin hmailei ah khinnak in run hmang rih hna tiah a kan khamhbawi Jesuh na min bochan in zaangfah kan nawl kan biak kan Pathian. Khuazakip ah kal in thawngṭha chim ding rian kan ngei. Fale fale tiang thlarau an zumnak hnga chim le phuan ding rian kan si. Rawl vialte khi hei cuan hna hman an cu an hmin cang. An luat sual lai caan nih an hngak lai lo. Mission rian ṭuan rian sunglawi kan ngol lai lo. Bawipa fialmi rian a si ngol awk ṭha lo. Theipar sun caan na phan te lai lawmnak fa phal i put ding sui khua dawh ah laksawng sung chiahpiak kan si. Mi tampi cu Satan thong ah hrengkhet in an um. Zeltang bang luatnak lam an kawl an hmu lo. Tangdang rian in an hrum ai. Thlarau sal tang khamtu dingah ṭuanvo khin kan si. Luatnak an kawl caan ṭha an liam sual lai. Mission rian ṭuan rian sunglawi kan ngol lai lo. Bawipa fialmi rian a si, ngol awk ṭha lo. Theipar sun caan a phan te lai, nunnak pha i put in sui khua dawh ah laksawng sung chiahpiak kan si. Thlarau rawlṭam tamtu kan um, tusam hna usih. Kan ti kho tawk cio in kan ṭuanṭi hna lai, nun sang i hrawm hna usih. Jesuh cu Bawi a sinak cu vawlei nih thei seh. Kan aupi lai nunnak thawngṭha bia sung. Mission rian ṭuan rian sunglawi kan ngol lai lo. Bawipa fialmi rian a si, ngol awk ṭha lo. Theipar sun caan a phan te lai, lawmhnak fa thar i put in sui khua dawh ah laksawng sung chiahpiak kan si. Mission rian ṭuan rian sunglawi kan ngol lai lo. Bawipa fialmi rian a si, ngol awk ṭha lo. Theipar sun caan a phan te lai, lawmhnak fa thar i put in sui khua dawh ah laksawng sung chiahpiak kan si. Theipar sun caan a phan te lai, lawmhnak fa phar i put in sui khua dawh ah laksawng sung chiahpiak kan si. Bawi Khrih nu le pa, u le nau hna, nawl kan in duhmi hna, nizan in siseh, nihin in siseh, kan program hi a caan kan thawn lengmang. A ruang zan pumh khawh a si ti lo. Voidang civui kan ngeih ah voi ruk kan i pum kho. Tutan cu zan i kan tuah tawnmi zong kha chun pum ah program vialte kha hun fonh hun komh dih a si caah vuivai lo tein kan theihthiam piak sawh u tiah nawl hmasa kan in duh hna. Atu kan hun tuah dingmi cu hika kan catar te nan hmuh bantukin ordination service timi Reverend min peknak program te hi a si lai. Ordination Board le ṭuanvo ngeitu nih a dawtdawt in caṭialnak, biahalnak, camipuai tuahnak, cun Mirang holh in practical an ti i letṭuaih zeitindah tipil pek a si, zeitindah Bawipa zanriah pek a si, zeitindah thluachuah pek a si, zeitindah mithi vui a si ti vialte zong kha he kan tuahter dih hna. Cheukhat cu kan nolhter hna. A donghnak cun nangmah zong pe leh na thah lio khan naa palh ko kha ti tiang kan tong. I a sawsawh in Reverend hi kan i pe lo. Mai tein ṭuanvo kan ngeihmi kha caan kan lak ti zong kha thanh kan duh hna i nihin zongah hi vialte nih Pathian hmai ah kan tuahser dingmi nan kan ṭhutpi caah kan i lawm. Tu cu keyboard hruainak in Hla number 278 tum lio ah ṭuanvo ngeitu kha hmunhma laknak a si lai. Atu a lut hmasami hi ordination board upa pawl an si. Hmasabik ah Pastor Lian Tin Sang, Zion Baptist Church in si lai. Kala hin ke. A pahnihnak hi Pastor Ngun Tha Nawn Sung ZABC a si tu lio a rianṭuannak cu Bualtak Baptist Church ah a si. A pathumnak hi Pastor Sui Nawn ZABC a si i tu lio a rianṭuannak cu Hrawngvun Baptist Church ah a si. A palinak hi Pastor Van Sui Thang Zion Baptist Church a si. AGS nih biachahnak a kan relpiak rih lai. HBA BM 55 2025 biachahnak 11 Ordination paper a ṭialmi pastor pali hna cu interview tlamtling tein an awn caah a voi 50 le voi nganak BM ah ordination pek ding in kan lung a tling. Pastor Van Sui Thang, Zion Baptist Church, a ṭuan kum service kum 13. Pastor Lian Tin Sang, Zion Baptist Church, a service kum 11. Pastor Ngun Tha Nawn Sung, ZABC, Bualtak Tipil Khrihfabu ṭuanmi si. A rianṭuan kum kum 23. Pastor Sui Nawn, ZABC, Hrawngvun Baptist Church a service kum 23. Ordination pek dingmi kha hika lei hun i herh dingin kan sawm hna. Hi biakamnak ka tuahmi hi a sullam ruat bu tein Pathian hmai le Khrihfabu hmai ah nan ka leh lai. Pastor dirhmun in a rian thiang nan ṭuan hnu ah atu cu ordination Reverend dirhmun in lohma thar aa chap ding nan si. Nan tuah bal lomi tipil peknak, Bawipa zanriah peknak le thluachuah peknak zong nan rian ah aa chap cang lai. Hi dirhmun phan kho dingin Bawipa nih a ka hruai. Tukhal deu si loin tukhal ṭha dirhmun in Bawipa rian cu zumh awk tlak tein ka ṭuan lai tiah bia naa kam maw? Nan biakamnak Bawipa nih tlinter ko seh. Atu ah hin ordination board ṭuanvo ngeitu nih hi thuam kan i hrukmi a leng i hngawng oih a senmi hi hmelchunhnak caah oihnak caan si lai. Kan dihlak in lawmhpinak ah kan pei kan bengh piak hna lai. Atu ah MC Vice Chairman nih an dihlak caah khukbil thlacamnak a kan ngeihpiak lai i Ordination Board nih an lucung te ah kut an chuanpiak hna lai. Pathian hmai kun ṭi hna usih. Vel ngeitu kan Pathian kannih vialte kan Pa, nangmah dawtnak vel a lianh ngan tuk ruangah Hakha Baptist Association nih phung kan neihmi tling tein area le local Khrihfabu nih Ordination pekpiak dingin rak halmi na fale hna minung pali Pastor Van Sui Thang, Pastor Lian Tin Sang, Pastor Sui Nawn le Pastor Ngun Tha Nawn Sung cu a voi 50 le voi nganak HBA BM le pengpumh ah Maw Pathian hnatlaknak ngeih a si bantuk in tu caan ah Bawipa kan Pathian orden pek in thluachuah halpiaknak caan sunglawi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Bawipa na min lianngan sunglawi chin ko seh. Na fale hna hi nihin thawk in Bawipa Reverend Van Sui Thang, Reverend Lian Tin Sang, Reverend Sui Nawn, Reverend Ngun Tha Nawn Sung tiah pastor rian an rak ṭuanmi leng in thluachuah an pe lai, tipil an pe lai. Maw Bawipa, nangmah thi le sa an tawng tham lai, an kut an ke an hmur an ka thluachuah pe hna law mipi caah lawmhnak daihnak a phurtu ah thluachuah pe ko hna. An Khrihfabu le an area thlum al chin in nang nih hmang hna law na van thluachuah lei thluachuah ṭhumh thlak hna law midang lung a lawmhtertu hna a ngamtertu Maw Pathian nangmah bia ning in dinfelnak he na ram a kauhtertu an si khawh nakhnga thluachuah pe ko hna. An chungkhar, an nu le an pa, an nupi le an va le an fale caah khuami le Bawipa Khrihfabu le kan Pathian miphun caah nangmah nih hmang chin ko hna. An nunnak dihlak hi na kut ah kan rak ap. A ṭha bik in Bawipa kan Pathian an caah thla kan cam i nangmah duhning in hmang hna law lamhruai ko hna tiah Jesuh min in lunglawm tein thla kan rak cam kan biak kan Pathian. Amen. Zunglei ṭuanvo ngeitu nih certificate roca peknak a si lai. Certificate le Bible ca uk. Caan a rauh deuh caah ca zong kan rel ti lai lo, kan ruat thiam u law. Pei kan bengh piak hna lai. A dongtu lei kha hika vorhlei kam ṭumkainak te khin an rak bawh hna lai i lengah chuak loin hika a hmai te hin hmunhma nan kan lakpiak nak hnga. Pastor Lian Tin Sang cu nihin atu thawk in Reverend Lian Tin Sang ti a si cang lai. A ngeitu Khrihfabu Zion Baptist Church nan kut ah amah he Bawipa rian thiang ṭuanṭi dingin kan in pek hna. Pastor Ngun Tha Nawn Sung cu nihin ni thawk hin Reverend Ngun Tha Nawn Sung tiah auh a si cang lai. A ngeitu ZABC nan kut ah amah he Pathian rian ṭuanṭi dingin kan in pek ṭhan hna. Pastor Sui Nawn cu atu thawk in Reverend Sui Nawn tiah ti a si cang lai. A ngeitu ZABC nan kut ah amah he Bawipa rian ṭuanṭi dingin kan in pek ṭhan hna. Pastor Van Sui Thang cu nihin atu thawk hin Reverend Van Sui Thang tiah auh a si cang lai. A ngeitu Zion Baptist Church ah amah he Bawipa rian ṭuanṭi dingin nan kut ah kan in pek ṭhan hna. Cu vial cu MCO lei in caan hmannak a si lai i hika lei hi hun i mer ṭhan u law kan tirawl hman ding caah siseh donghnak thluachuah peknak ca zong kha a hun Reverend Ṭial Peng nih a hun kemh chih te lai. A dir kho vial dir in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Tin aluminium tiang a kan phantertu Pathian na min thangṭha ko seh. Sangling philhlonak tipil Khrihfabu nih Jubilee lawmhnak tuahmi din ei hmannak caan zong Bawipa kan hman ṭhan lai. Khrihfabu cungah siseh, a hmangtu hnga dingmi zumtu vialte takpum, thlarau pum ngandamnak le nifatin nunnak ca zongah hi bantuk thluachuah van luh cu hi tin Jubilee in hmailei kumza tiang zong nunnak ah a co tingmi tilak kan si khawh nakhnga thluachuah kan pekpiak law takpum ngandamnak le thlarau thazaang ca zongah thluachuah kan pekpiak ko sawh. Thumkomh Pathian pakhat a simi Pa Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim he zungzal i hawikomhnak cu hi hmun ah Pathian a thangṭhat i a bia aa hrawmmi Pathian mithiang vialte nan dihlak cungah siseh, Sangling philhlonak tipil Khrihfabu member vialte nan dihlak cungah siseh, HBA ram chung zumtu mithiang vialte nan dihlak cung zongah siseh, atu in zungzal dong lo tiang hmun caam cin ko seh. Lenglei chuahnak um lem loin hi kan kut tlaih a duhmi kut rak tlaih khawh an si lai.